Ia leaga o lea tatou te o agai i luma tatou te le o solomuli. O le tulaga lena. Tonu lava, ia, na, o tulaga nei, e pei ona lea ua tulai mai tau taimi ua 2 minute ai i le itula e 2. Ia lea la ua mafuta mai, lea ua e mafuta mai ia maua nei o au nei o Mr. Gago faapea ia le susuga ia Hussein i le tatou polokalame lea o le, se igoa e tatau ona faaigoa le tatou polokalame lea le afternoon show. Afternoon show. Aua lea ua amata ua tuu e amata 12, a lea ua ova atu ma le fai mai lea o le 2, a lea ua 2 minute tea le 2. E kau faaigoa foi lele o le faaouli, ka faakoa e ala ia lea o le 12 na ma le, po o le a lava le taimi e amata ai, a la fai mai o le faaouli. Po o le a lea o tagata, po o le a le taimi e fia mai, e omai ai i kua, e fia kea lava le aoauli. O le taimi atoa na ma kua le aoauli o le 12 agai i tua o le 4. Ia. Ia, masalo e o le ia po o le afternoon, o le pei o le late afternoon show. Late afternoon show. Ia. Ma koe late late a la ku ngā ki awa late ki awa la ku awa le se mea i se. Ia. Ai kuli me pea o le 12 agai i le 2, e 12 agai i le 4. 12 agai i le 4. E te maua mai lava le taimi na 12 agai i le 4. Ia, e a e maua mai le taimi na, ia, e ke kea i lava le oso atu. Pe kau whai foi se random. Ia, ia. Random afternoon show. Ke ia ua oso atu. Whakamanatua foi o le susuga ia Hussein, fai lava sina pisi foi i le galuega fai ma feau ma tiute o feagai ai. Ia, a o le tulaga faapena foi au latou, koso pisi. Ae la ka mawhai foi lele e whaingoa, a whai loa ua amata loa ona ka manatu foi lele tau ona mausali se taimi amata ai. A le random, taimi nei, random afternoon show. Ka loa faapea consistent afternoon show. So se koiga, so se koiga ingoa e kaunga ka au i ai. O le consistent ia ma Ama hoki vai, e se le consistent ia ma songofua. Ma concentrate show. E se le consistent ia songofua, ona o le malosi tele o le malulu, ia manatua fai sina malulu. Ma le mea ngā ka o le coming everyday show. Lea la ou te fiafia foi, e momoli atu faafetai i le afioga ia Asiata, e pei ona faatoa uma atu polokalame a le afioga lea Asiata Pio. Kau se ai ia Pio Taofinua. Kau sa ke kau se ai le afioga ia Asiata Pio Taofinua. Pio le sa le sa le sa le sa i le lokopope. Le sa pea o ia ma Kakigai. Katina Pio. Katina Pio. Masalo po o le mafuaaga lea ua suafa ai le afioga lea ia Asiata ia Pio. Masalo e se suafa na maua mai i le Pio le lokopope. A manatua o lokopope ai le Pio. Ke le iloa ia oe pe ia ia E e foi le Pio le matua ai. Ia a ke le o le igoa ia nga ka ola ngea o la e Pio ai. Ai, e le mafua mai le e le mafua mai le loto pope. E masalo. Ia ma e pei ona te faasaoina i lau a. Na e paungi o mea na te faalogo ai foi ita io taola ane ma a kakiga le pio. A pio i le mo mai le pio. Ia ka ilo e ua ua le pe te faalogologo atu i lau saunoaga foi lea lau susuga Tagaloa. Ia lona uiga leaga o oe foi le isi tagata e ke lavea ekalesia ma a. Ia, o au sa, o au sa ala mai le Ekalesia Katoliko. Ia, o lou igoa la lea ou te alu ai sa ou sa ou i ai. A faaigoa ai o matua, Iosefo. Iosefo. Joseph. Ah, Joseph. Ia, a ua malosi lava la le igoa o le igoa o le o le uso o lou tama. Lea i ai le igoa lea Faau. Lea ua au kau ave a ia au faakaakia i lalo lou igoa lea loto pope lea o Iosefo. A lea la fai lau tala i le susuga lea ia le afioga lea Asiata. O ke se lava au ia o Pio Taofinuu, Pio Taofinuu. Ia ona o le Falealupo lena o Pio. A, ia ko masalo po o ma pe le patele le afioga ia Asiata. A, se manu foi lele o manaia ia ae e le o patele le afioga. A, E le o patele. A, O le a se mafuaaga ua ala ai ona le tuua i ai se se tofi foi lea aua e faafofoga foi le talanoa a o le aso lenei a Asiata. Ia. Ia pe se talanoa se faifeau. A, ai le gata i lena, pe se pakele foi lele, a, e pe a ona saunoa foi lele le uso, a, ke koe faalogologo foi lele i se faifeau o la e, ia, ia pe se, ae pe sao ai lau saunoaga. A, e mai pe po o le a mea na le, na le, na le faauu se kofi o le, a, le uso. Po o le mea tonu ave ai le pa laitiiti. Aua le ese aua ua le o pa tele. Ia, ia, a ku loa i ai, ua matua e i ai le mea tau o le mini, ia ma le mini foi le minister. E i ai le mea tau o le prime minister. Prime Minister. Ia, e ese le minister, matua le prime minister le i ai pe le i ai le tatou Jacinda Ardern ma le, ma tele, tele la le mea lena o le prime. O le mini, e le ave vaega laiti la lea o minister. Ia, a mea la ia pa tele. ia, e ese la le patele. Ia, ae tuu loa ia, ia matua tatou la ia ua le patele. Ua tuu i ai le pa laitiiti. Laitiiti. Ia, ua la ua le tele lana, ia la ua pa laitiiti. Ia, faatalofa atu ia Mema Maheu, ia mafuta mai. Faapena foi ma Feikiki lalo le, faapena foi ma Face Misi, ia, Minista ma le Minatara, fei. Faapena foi ma, masalo Maina, talofa atu mai tai sui lea o le tatou Samoa TV Talasi ma Samoa Radio Talaave Samoa Maina Vai. Maina Vai. Malo lava. Faapena foi ia Tina Aniseko. Ia, o le igoa foi le Aniseko. O le igoa foi Loto Pope. Loto Pope. Ia, Aniseko. Anisek, oh. Ia, e sau mai le upu lea o le, a foi a. Ia na tonu lava. Anisek, oh. Anisek. Ia, Tuna Vai, Tuna Vaiolo, ia, faafetai lava mafuta mai. Ia, o ke le iloa, afai na te faafofoga mai a o lei atu le tatou sound, ia, a faailoa mai, aemaise latou e mafuta mai. Ia, na masalo na la e fiafia latou, o leo tele atu. Ia, afai o leo tele atu, ia, fai me faapea lou lima. Fai me thumbs up. Ia, afai na leo tele. Faatalofa atu ia Tuna Vaiolo, faapena foi ma Lona and Craig, vaega ia, le kasi la peiti le fai. Okay. O Lona and Craig, tusa o le a sau, le a sau talanoa i le ituaiga vaega ia. Lona and Craig. Lona uiga sa lua a le ua kasi. Ia. Lona uiga sa ua tuufaatasia. Ia. Masalo i tulaga lena ua tasi ai le igoa. Masalo sa lua pe tolu pe fa. Ia lea la ua tasi. O lena ua tuufaatasia i le satalameka foi lea o le o tino ia. Faaipoipoga. I, faaipoipoga. E manatua la. Ua tino e tasi le la peiti. Ia, e toatele foi tatou le faaipoipo i le taimi nei, ia, ae o le pau le mea lea i ai, e le o faia, e le o tuufaatasia lava, e le o tuufaatasia lava ni latou suafa. Ia, ae pei o, ia, o lo thumbs up mai le ma Vasco Jet mai ma Kuaseki le sound, na leo tele, ia, faafetai, o manaia. Faafetai ua ka le faaaogaina le mic lea, lea ua vaai atu, lea ua manaia la, o lea ua leo tele a tau, e sekia. Ia, faatalofa atu ia Siniva Taifalesua, pena foi gafa ia Kalai, ia ma Roscoe Jet, pena foi ma Lona and Craig, ma tua tele vaega lea faaipoipo. Ia, ae le fai le page a le tagata lakou ia Facebook page. Ia, a o le isi vaega sia, o lea ua matua kasi lakou page. Kasi page. O Lona and Craig. Lona and Craig. Te le iloa e fai mai ke pei o masalo ai ua isi mea sa tupu muamua i le mafuaaga, o le Facebook. Ia, e pe se mea sa, e pe se mea sa Sa iloa. Sa maua. Sa maua. Ia, lea la ua fai atu e loa lona ia Craig. E le koe fai o le mea na, le la kasi ka page. Ia. E le ona laua foi, toatele latou o lo o faia na tulaga. A lau susuga, le a le tulaga le i ai le page o oe? O lau susuga e mo le faafesili foi lele, ia, kaikai ga o ka ika, e tasi foi a le page le alu ai, tasi le igoa le ia. Pei ana faaigoaina o le igoa e tasi, ia, pe o le tulaga foi lena e tasi lava ka ika, tasi lava le igoa le alu ai. E le o tele ni igoa pei o Lona and Greg, ia, ua fai si masalo o ona sa i ai se mea na tupu, ia, ua kasi ai se laua foi, ia, ua kasi ai le faafiliga foi lele, ia, o le a kasi le ka page. Ia, na o le tulaga lea, ia, afai e leai se mea, ia, le isi lava mea o le matua fealofani ia. Pea, mea uma lava te fai e tasi lava, e tasi le, mea uma lava e tasi lava, tusa la e oo foi, o se faataitaiga lelei foi lea mo i tatou uma ia le mafuta mai mo ulugalii. Ia tatou vaavaai foi i se vaega sia e i ai Lona ma Craig, ia ma isi vaega na e tasi latou page. Ia tatou fakaikai mai ai. Ia ma leai lava lea o se masalosalo, ia le gata i lea o le fealofani. Ia o lena ulugalii ou te iloa e oo mai lava le oti o la lava e faatoa tetea lava i le oti. Loa fakakakala i le oti. Matua, o leai ma se, matua e le pese le masani ona ta atu o le tago 52. Matua le fili lea sau nei alii lau susuga Use. E kami mai tua. E kami mai tua o lau, e kami mai tua o le Facebook. Le message. Ia o le fili foi lele, sau foi lele. Ia lea la a fai la e sau le fili, a la e sau, a la e vaai atu i le tamaloa, te vaai atu i le fili. Faigofie lava ona fai atu le fili. Aua ne i toe mese mai. Ia afai la o le fili na e kami mai tua o le tamaloa, ia la faifai ai lava na fili latou. Pe la i oe, na i lau page na oe. O le a sausau ai lava ma talatalanoa mea ia oe. Ia te i lava lea ua fai mai, ia, ka fekau i fea? Amata lea ona gaioi le fili lea, Satani lea. Amata ai ona taavilivili lava ma na iu lava ma lepe ai le. Mana e tele tulaga le te e te talanoa mai ai, ia ua au ia. E kupa se ngā mea faapena kia. E le kupa se ngā mea foi lele ua fiu e sue le fili sole. Ma ai ai fefe le fili e sau. Tulaga na ia ua E au ia a kala foi i luga o la ka page, ia na o ka ika. Ia, e leai lava se isi foi lele faalavelave mai foi a ka ika ia. Mai ta te fiafia ai foi, a. Ke leai foi lava le kala ia, ke leai foi ma le gasu ia ma le gaosa foi lele. A, ua lava si au e page ia ke lua e va, leaga o le api lea, a. E ese le, o le api lea foi lele ka ilo foi le api lea le ko ke o luga lagi, laulau mai. A, e maua uma kākou le api lea. E maua uma e kākou le api lea, a. Toe faatalofa atu i le tatou mafuta i le taimi nei, ia, mole, ia, na, lea ua tau oo mai ma live show lea ua alu atu, ia, e mole, muamua momoli atu le faafetai, ia, na ua galo le faafetai i le susuga ia, le afioga ia Asiata Pio, tusa ai foi ma lana polokalame matagofie. Manatua, aua ne i galo ia te oe le afioga Asiata i le aso a taeao mai le 8:12, ia na ma faatasi mai lea ma le susuga ia Hussein, o le maua la lea faaouli, random, random foi lele, keke'i lava le oso atu, ia, ae i ai le taimi. O le random po o le late. Po o le late. Po o le late afternoon show. Na tonu lava le late. E tusa o le va o le 12 agai i le 4. Ia manatua lea ua amata atu nei i le 2. Ae uma i le 4. O le mea aupito sili taua e uma i le 4. E le mafai lava ona ova atu ma le 4, e uma i le 4. Faatalofa atu, ia, se avatu le susuga ia Hussein, se faatalofa ifo i le vaega lea e mafuta mai. Ia, se faatalofa atu ia Maina Faiai, ia, ma si vaega na Lili Valeni na na faatalofa mai, malo lava na faatoa mafuta mai. Ia na fai mai ia ia lona and fai mai sao lava, no need for separate. Right. Facebook as a couple, too many broken families. O le pei ona talanoa i le api lenei, e ua o le api e ese le e api nei e maua uma ai ka ilo foi api lea tatou te o i luga i le lagi mo tatou i mua. A o le tama lea te alu loa i te alu i e reach atu le fia ma fia ma fio a. Ia te ia foi ala ia ua kolokolo ofu i se isi foi ia i se aoauli foi a aso timu o le aso lua a. Ia o lou alu foi la le sina mea. O le mea nei e lelei le api. Ae tusi o mea lelei i totonu o le api. Ae aua te nofo ma tusi ai ni mea leaga i totonu o le api leaga e le i aumai le api tusi ni mea leaga. O le mea lena lea ua tele ina broken ai promise a. Ia ua foi ma tusi mea leaga i luga o le api. Ae ua le tusi ai igoa o lau fanau i luga o le api. Ia na faatalofa atu ai ia outou na faatoa mafuta mai i le ma polokalame nei. Ia. Faatalofa atu foi i le tamaitai le afioga a Toleafoa. Aua ne i galo le afioga a Toleafoa Senao i lana polokalame nei laua ma le tamaitai ia Ese. Ia pisa mai taimi po o le 5 agai i le 9, ia po o le 6 foi agai i le 10. O le taimi lava e taunuu mai ai le afioga ia Toleafoa, ia o le taimi foi lena e amata atu ai lana polokalame lena ma le tamaitai ia Ese. Lea fai mai, fai mai KP o le mea moni lava lena e tau o le faamaoni i le alofa. Ua masalosalo a ia. Hihi, masalosalo mai. Lena, Te kau koe ngai lunga, kau koe toatele latou le mafuta mai lunga i. E i ai mena sele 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 li ma le mea a mea e tele afioga. Kai e whaingoa ia mena. A, te lava mena le mafuta mai. E nā foi Tuna, a Tuna le whai mai le mafuta mai nai Long Beach. Whatalofa atu Tuna. Faafetai le mafuta mai te mo la koe mai mo tau atu mai po o le a tulaga i le taimi nai Long Beach, i Amerika. E makaoko foi vaai po o le a le tulaga i le tau. A, te whatalofa atu ia ma Roscoe Che te mafuta mai, Falemoe, faafetai lava le mafuta mai. Ia tamaitai na o Lona na faatalofa mai. A, malo galue seki a le leai se motumotu. Ia, ui, faafetai. Faafetai la leai se motumotu na alu atu. A, alu atu pea i luga Siniva, le faatalofa ia Siniva. Ia, faatalofa atu ia Siniva Saifala Sua. Ia, fai mai, fai mai la le soatau. Ia, e manatua e, le a se, ia, pei e le manaia foi pe faaigoa lau susuga i le soatau. A, e se mea e te ma faaigoa ai. E manatua o le kako. A, ia, o Mr Gamo, ia, ia o KP ia, ia maua, ia, a pei o lau susuga. O le a se igoa ia iloa uma ai e le tatou atunuu foi ia. O te loga o le, o le, o, o, o gaua iloa, ia, ia, ia ua o kako, a, o le o so, so pakako. Ia. Kako ia, ia, kako pea, ia, ua lava nga faatalofa sao mea le igoa langa, a. Hussein. Ia, pule a, le, le a le mea se, leaga o le polokalame le faatoa tau amatamata foi ia. Ia, matua ai foi taimi na o Hussein ai, ia, ae pei e manaia le Hussein, a. Ia, ua, ia, ua foi a kako loa, a ngao au, ia ua kako. A, pea ngao au a, a. Ia, matua le tau faailoa atu mai tau Siniva Taifalasua mai talofa lou susuga KP. Ia, o le, o le, i foi KP e, i, a, lea foi faatalofa mai, ia, a. Po ke, po o fea, ke le vaai a KP. Ia, ke, ke, ke longa nga mafkau ila wala fafo. Masalo ile mele ane. Masalo se business kama. Se mea o fia ai, ko Se mea o wha kimu, kimu nge kama. O le kanaka ngau KP. A. O le o le kanaka i o latou mea ai le latou fale. Le sau loa. Masalo e i mea ai le fale fona le sau. A, ka se o ia KP o maunga. Ka se o ia KP o maunga. Tu o le tagata ona fia ai Samoa latou, ona fia ai le tagata. I nuu foi ia o Alalafaga. Fai atu ou savali atu i o, savali mai, savali atu i o. Ae afai ae le, a la ua i ai le meaai i le fale, ia, le koe fealuai. Talofa atu ia Mata, Mata Celestina Tupuola, talofa lava lua susuga, faafetai lava Mata. Faapena foi ia Siniva ma Gafa ia Kalai, lua mafuta mai. E le Gafa, Gafa ia Kalai, fai atu mai. Malo lava ia Rupa la sile kiuke. Faafetai lava. Ko ni lava, ni ke mi koe kisi koe lava. So. Ko kai, e tele o latou le fai me fai le o le. La fai mai mai ko ke o latou na fai atu fai mai fai mai mua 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 mua. Ingoa le le munga le mea. Ko kai ni mua mua mua. E matua la a fai la e ui tua le mea nei ia oe. A fai e fai atu te tamaitai i tua ia oe le mea lena. E ua na lau peiti na oe a lau peiti. Ke ke ia foi le ua ese ou lagona i le taimi lena. A e uiga o nei mua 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 mua. Ua ia le aso. Na te i foi le ua e ke ua mua koe ma oe ia mai. Mua mua mua. Faafeiloai. Faafeiloai. Pei o le tulaga lena e tatau ona faamanino i lau susuga. A foi le a mua mua ke foi tagata. Ia, o lona uiga, ia, o la o le faafeiloai. La foi faafeiloai ma si vaega na e taua i le mua. Ia, le foi la le foi lau faalogologo mai ua e muamua faasulu au i ai. Talofa atu i le tamaitai Alona, fai mai sao lava, no need for separate Facebook. E le uma ona e faitaua. E le mea le fai mai, never miss a video from Loa Pay. Online, Loa, Samoa TV Talasi, Samoa Radio Talaave, see their latest video. Oi, o ke le se mea lava ia, mea company. Mea company tatou. Ma Roscoe, Chet, ua join mai, mai na fai ai, gafa la lea, gafa ia Kalai. Ma tua fele mafuta mai, e tatou pese le ta atu. A le susuga le ia Piki Brother. A fai na tau sa ili CD ma le te faafofoga i ai. Ia, e faafofoga mai le pese lea faaomo mai ona. $20 le tau o le CD lea. Hussein. Ia, ae pese le i tonu e le i tamai pese a. O lo o fai atu au foi le CD a le susuga lea ia Prince True. Prince True la, na $15 le tau. Leaga o le susuga lea Prince True, e tele ana tupe i o i Utah. Utah e nofo ai. Ia, a o le susuga lea ia, le susuga lea ia Piki Brother, ia, e sau mai Samoa si tama. Ia, e tau lava ona totogi le $20. O le mea lea ua ou tago ai ku'u faapena le tau o se tatou CD. Gafa ia Kalai, ia, e ala ona fai atu leaga o le tasi lea tagata e ese le fiafia i pese faalogologo. Gafa ia Kalai. E lelei lava le kofu tagata malaga i te i ua maua ai ni komeso a se isi, ae lelei lava le gagā o le faapolopolo a le tagata ia. Faataitai atu ia oulua, ui, ui, taitai atu ia oulua KP ma Hussein, ui, ia, tau mai mai Hussein. Ia, alu atu le susuga ia Hussein se faatalofa atu i le vaega lea mafuta mai. Ia, ona ou alu atu loa lea kasa ta pese manaia. Ia, so ia faatalofa atu ia Moana Lam Sam Sa'u. Ae la faatalofa mai ia taua ia ma Mata Celestina Tupuola, ia. Ngā alu koe ngā foi koe whakalofa mai foi ia Siniva Taifela Su'a, Junior Vaiolo, Esther RC, nā mafuta mai. Ia, ngā whai mai ia Mr. and Mr. Ia, Siniva. Ia, nā Mr. Umaka, ua so, ia ni kire ka Mr. We, ia, ngā, Vitinia Fono inga Vailo ngai whaisi vave ki rora warunga i runga. Fono i moana. Hello, hello, like, ai fai pela. Ngā ko pese sumbalo, please, ia, whakakai mai a o. Ngā mea si vaega le si whaavela. Ma ngai loa onga o le tau le i kākou. Ia, ke mea ngai lele ngofo runga nisi. Le a whaapea foi lele lai. Ai wharongo loa la ua pao aku le mea. Ai, ki ngoa foi la o le a maka ngau ngau e ngā mari afu. Ia, le ua o 20 minute o te ai le ua. Ia la ai, whaalongolongo ni mānai māwhanawhana o le alunga. A sa loa le mea nā nai mo le nai manao mai ia Mata Celestina i se pese sumba. Nā ngai. O lo manatu o lo o la tau mai e le se whainga. A po le tulaga lena, o i latou lenei, o i latou nei e mea taua, o latou nei o le po. Oi, o le po. Ni o manu ia o le po. O ke whai se mea le mafuta mai se tia taua. O te tai lava, ui manaia le igoa lea o le tamaitai Esther Asi, mai talofa Mr. and Mrs. Mrs. Oh, Mrs. Oi po, whaingoa mai oi a Mrs. Mr. and Mr. Oi, se la vai, Miss. Fai mai susuga ia Tuna Vaiolo, fai mai ua 15 minute e tea ai le itula e 7 i le afiafi. I Long Beach, woohoo! Tai lava Tuna Vaiolo. Faasee age ka mai kila i o le beach fo le kalanga le mea le masinga le mea le nga walu kausaga longo koru aku nang Ia. I mea ko nga le nga Long Beach. Sorry. E pea ngai faasee le ngai koe nga Long Long Beach, ina ia i California. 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 Ia, na whaatalofa solo loa latou. Manaia tele vaega whaatalofa atu Esther Asia Niva. Faatalofa lava si Niva le mafuta mai pena foi Martina Tupola se ka ko pese supa. Ne ua le le ta atu. Pena foi Vitinia Fono i Moana, hello. Ia ma Siniva Tavile Sua. Okay, okay KP le fifi. Fifi. Fifi se whainga se mo KP ri. Ala mo mai O KP le sifi. Mai mata o KP le sifi. Ia Siniva na ai o alu KP e a foi a. Alama fe ia ke pi la fai le nap ia o le tulaga na nei ke pi ka mai ka ko pese ui ke ke mata Celestino of Taylor mafuta mai ia mai latou uma lava ia alona a wakuaga i luga sa vali sa tele malo lava le kaukua KP ma le vaega ufa kwa ke le igoa whaingoa i tāua a KP ma le vaega ia Mr. and Mrs. Ia na la ka la se pese mana ia lava tātou e tā pe ka ka pese wele le a ka mai o pese wele ma le YouTube la pese wele la pese wele le au vaega foi le se vaega foi le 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 au a la foi le pese la wuri foi a le le fe mai a oi kua ngalo ke le wuri la foi ngalo wuri foi e le kua ngalo fe se ma se ne ma se ne tata ina la pese na Ata ata mai. Na na tonu ata ata mai. King. Oh, king.com. Ata ata mai ata ata mai a fe kai oso mai oso mai fa mole oso mai o tata mai a lea lea o sau ata ata mai ka ko e pea o lea a ata ata mai a lea o sau love king fe fe love king ma le pese lea ata ata mai ia pe o mana mai to tele tātou mai o le pese na tau tātou siva mo tātou silafia ai o le pese lea faasupa a Masiva le malo. Ata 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 ata. uta le manaia. Fe le manaia o la pese, fe fe Love King ma le ata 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 mai lau teinei. Ina ua tulai mai le taimi 27 minute ua tea nei le itula e 2. Fe fe le manaia le pese makuai o sela le pese sole. O le isi taimi la tu au i luga o se tu au au ke usitai tele vaega le fai mai, ku luga, ku luga, ku luga, ku luga. E te iloa oe, o au la e kipi le $10 pe $13 e le tatou gym. A lea ua atoa nei le 2 masina e le i toe alu lava e faaaoga le gym. A la e alu lava le $13 a latou ia. A po la mea na e tau o le commitment. Tusa pe o le tulaga lena e te le o alu, a la e alu lava lau lau a la e alu lava. Ke masalo ke masalo pe alu 13 alu lau saving. Me uma le 3 ma 2 masina ua ua ka 26. Whakau le fale. 200 pe 100 ma tupu. Ala o o fo ni manafi. A fe fo masalo to tele fo tatou le mafuta mai la e le la la member i le gym. O fo mo fau. O ni le isi mea ai. A le alu 13 i le gym i aso uma, aso uma, i le vaiaso uma. A pe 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 kau e koe alu koe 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 cancel. A le o salo mafau le tau e walu le whaonga alu e aso uma le gym. Ia lau afioga se se faatalofa ifo i se vaega ne mafuta mai e le afioga ia Luputea po le Patauga mafuta mai mai kakala le ofu. O o la fai ana i ai. Yep, nei le wafu kele i kūlunga. Pei o ia la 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 matamata mai ai le ia tatou faatalofa atu ai ia Samantha Morris, ia ma ai ava Malae Silia, me malo se faafifia manaia oi malo best. Ia pena foi le afioga ia ai o Luputea po le Patauga ma Foelani Faaope mai ka foi mai ia loma don't forget oh ia nana. Faatalofa si vaega uma na na mafuta mai malo lava ki o ko makamaka fai malafa mai ni tupe vaai e a foi o le kula'i leaga foi leaga o le mea e kauga so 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 se so se so se siva Samoa e tatau lava ona ona tuu lelei le ipu i luma ia ona e saasaa loa laia a faapea la e malilie mai le vaega lea lelei faafofoga mai ma mai mo mea ka malilie mai lafo mai kaka mai le kaipu o le kaipu mai e mo e mo faailoga e mo faailoga vaega lea Mai mafa pe le sau fai mai le vaega i o le ia mai le mai le togi mai ia matua la ia. A foi le le kui i le account ku sa sau fona account. Ia a ia a fa ia a faatalofa atu ia Tuna Vale malo lava ia o lua a uso mo le tautua aua le fa aua le faafofogaaga a le tatou atunuu i le i le tue fia faafetai lava Tuna ia matua le le mafuta mai nai Long Beach faafetai lava a Tuna Vaiolo faafetai lava mafuta mai e Lupotea fai mai sole KP mai se ka kenge se kasi masalo ai o teine ia le pese le vaega lea le Love King ata ata pea oe teine manaia ou te le iloa pe a maua fai mai pe avatu se kenge se tasi ou te le iloa po o manao e malulu. Masalo ai o le kaligā se uso. Masalo po se taimi foi lele na koe fai se Kapega mo se breakfast foi lele taeao. Masalo o le vaega lena na e talanoa mai ai o Lupe. O Lupotea. Mo kua ua tau foi ona mai taimi nei ua tau lava na ia matua tele iloa lau susuga mo pe ua ia a o tele lava o toaiga le tagata le i le afioga fai o Lupo ua tele ana i taimi faigaluega. Fai sanga taimi faigaluega. Na te tapenaina lana moega. Masalo o le taimi lena la e la e manao mai tapenaina la moega ia ma alu fai mai lana kofe. Kofe ia. Ia ma fai lana kagamea. Matua matua le mamao le mea mai ai foi lele ua le malaga mamao. Tau fai ni latou teine. Ma se vaega ni o le pepesi. Na kongu wa. Wa e fai lakou e fai lakou teine foi e faigaluega. Ia, na. Pei teine faigaluega, masalo se teine faigaluega nga. Ia, masalo. Ia. Ia mea na e le au evaeva foi a e se isi o avanoa e mafai ona e sue ua masalo e pe maua e le pei pe pe. Matua e togi lava, ia e le faapea foi o le aso atoa. Aso atoa. No, o le taimi lava e manaomia ai, e latou foi le pe a fai mai, ia sau le pe a ma le itula. O ko galuega uma e fai uma e kapega le moega ia 10 minute. Ia o le isi 5 minute fai le kofe, fai lana breakfast. Ia o le isi 10 minute alu ai fai ma Ae maua le taui. Togi, Maua le taui. $50 i le aso. Maua le taui. O matua ia tatou ia pisi. E ma kusi ma le isi mea, e koe e koe e koe koe me fale pea. Se e vili atu lava le isi vaega na faamolemole. Tago foi e tusi foi i lalo le tusi na. Ma tago se koe fai foi le isi mea lea faamolemole. Ia e lua ai So itula. pe se secretary. Secretary, na PA. Tonu lava. Faatalofa atu ia foi, faafetai lava Lona le mafuta mai penā foi Vina Toaina Lafi, ia ma Mata Celestino, penā foi ma King, King Snake Magele le mafuta mai ia Kusei. Ai uso ia lua malilie ka mai le pese foi gale a le itu Magele se makou e vaatu ai magai o uso ia lalo i Wellington. Ka mai ki o le Sinapi Boys uso le alofa atu la ia kama ia lua suga. Ui. Malo lava, malo lava. Mafuta mai la Wellington. Faafetai le mafuta mai gafe akalai ma Silitina alio alu ia ke pi i faapena foi ma Samantha Morris. Ui mani ata mai tai o Samantha pe alu i o. Ia ia le manaomia mai le afioga ia Upo. Na le alu ai oe fai le fai le breakfast ma le ma ma ka fatanga mea. A pena foi ma Maua tau lelei. Ai ava ai ava malae silia faafetai lava. Malo uso faafefia manaia siva uso. Ia fai mai la le susuga le tala lou ofu ai o lupo me tala lou ofu pe ai pe ai tu le la va ma te la o le laso. Mo le pe tala lou ofu. E mea kai ki ki la wai. A foi pa tulaga na ua e kaunga si ka ipi foi lelei. Oh, ia. Tulaga na na linga. Ia fai mai le matai le o le sela ia o ke le va halu ai uma le mea a e se va ku le sunga Hussein se Hussein se fa mo le a. Ia, Wa ko so sta pese. Ia Junior Vaiolo a lelei foi le susuga Iosefo i le Sasaa. Malo, malo lava le mai. Am King Snake Magele Liva lualua ia ai olo putia le vaega na. Ah, oka oka ai so leo mai vaega le vaega. Mai olo ia ngai a pe o le susuga le lenga le lenga mo le manao mai au pe sisi foi le la foi a ia le fai mai ka ilo ia. E fai koe mo kau i lei sole. E fai koe mo kau i lei a mai ka ilo. Lo lo vai mai sunga e afioga ia lupo mai lei sole o ke ke pua le o ke fai aku ai. Ia, a faatalofa le isi le isi, ia ngā e maua ia ma le isi, ma ia faatalofa hai Foleni, ia ma fua lafa ai le ngā faatoa mafuta mai, malo lava ia te outou, malo lava le mafuta mai luga o le tatou Facebook. Ia, na ua 3 minute ua tea ai nei le afa o le lua. Na awa uli, ia o le aso lua. Ia la ka la ka ka special sunga le ia e matua o le CD. Aua ne galo ia te oe ia toe pau lava lea o le avanoa e te maimoa ai foi ma e tagatagai ai le afioga i Ulupatea Pulupatoga le Aso Faraile nei. Manaia. Ina Protection Club e le gata i lena o le Aso Faraile. Afai la e tele avanoa le Aso Faraile. Aso Toonai. Aso Toonai. Afai tele avanoa le Aso Toonai. Aso Faraile. Vaai le manaia. Manaia. Lua lava aso Protection Night Club. Ua leai ma se isi na te le silafia Protection Night Club. Tala faitoa i le 9. Se paia lava le 3 le vaveao. Ha. Afai lea te avanoa le te avanoa ia e tele avanoa i le isi aso. Ia. E afai foi ke manao e ke alu atu uma i aso na e lua. Ha. Ma toe pau lava na le koneseti a le afioga Paul Palataoga, i le afioga fai o Lupo. Toe lava ina le Protection o le Aso Faraile ma le Aso Toonai, aua ne i galo atu. La ka ka le pese lea. Le pese lea le faaigoa le CD le susuga le afioga ia Paul. Paul, manaia. O le pese lea o le beautiful. Ah, ia latou uma e mafuta mai. Latou uma e mafuta mai ia Hussein. Matua beautiful uma latou soli. Ko kai ia au te le iloa ia o lau vaai ia au ia ai. O tagata uma e mafuta mai le ta polokalame ia o latou uma lava. Ae fakaalofa pea lau afioga, lau susuga Hussein, e so ko e mai ta pese faamolemole. Na manaia le tulaga lea ua e taua, a le faamoemoe foi o le uso ia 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 Lopotia. A Aso Faraile, a le se avanoa foi le Aso Faraile. Vaai lelei. A fai a faigata le Aso Faraile, faamoi lelei aua le Aso Toonai. Ia, a ia ua i ai si vaega foi e le manaia o le Aso Faraile manava loa, ia eva koa le taimi lena. A le la se mea te alu ai, alu sao ai i le parataiso. A e ke vaai sao le tagata lea, tagata lea igoa ia a e Lopotia, Polo te Faletau. A e ke eva ai ma, ioe, loa pe se lua ka pu'e, aua e pei e le totogia e le puega o le aka. Leaga o le mea, e leaga e taugata ni pe a faapea e, a, e taugata le mea o le pue o lou aka i le tagata tagata pese ma le tagata faapena. A, o i Amerika e masalo pe 10,000 e pue lau aka ma le tagata pese. A, Sao lelei lava. E pau lea o le po e fuli ai. A, leaga e pau lea o le po lea ua faalogo ia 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 Polu e e fuli ai le puega o ata foi lea ma ma le atunuu. A, ae manao e pue se lua ata foi lea e faa-frame lelei, ia. Nifoloa. Ia, a ua leva lau loa le afioga ia Lupo ia Lupotea i le Nifoloa. Ia, a lea ua ua lea ua lea ua lea lava e faaauau lava i le taimi nei. Lava i taimi ia mo Uso lea a fai lau tala i le afioga lea i Lupotea po Nifoloa. O i lea na amata ai mo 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 koe pese. Matua sa sa pese faaleagaga, a pese lotu faaleagaga. Ae ke ua laku Samoa a sau le ko le le pese le le CD la lea o le Feel My Heartbeat. Ia, Feel Feel My Kala. Heartbeat, Te feel kala le a ka o le ka le pese lea le beautiful o saunu ai. O ina na ou sau ai ma le mea foi le pese mea foi ua koe koe faaosofia ai au e koe koe alu koe pese. A o mea e matua leai ma se o toe naunau ia mea o pese ma i whakaaka makua foi lele o te ai se mea ngā mea ka maiki. O sau loa lea fai loa lea fai loa le Mr. Gago, Mr. Gago muamua. Tusa la i no faalogo ai le afioga lea ia ia le folo pea. O ka kaunga o le fai sau CD. O manaia ke le sound lea. Koe o koe fiafia i beat lea sau ai. Koe ngā la mafo no fai. Koe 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 foi lo le ku. Ah. E tulaga na. Ia, o io sa lelei lava. Wa Ia, o le taleni. Wa vena me me o koe foi e ko. Ia fai. Ia fai. Ia a o koe kiki a alu atu o le tulaga lea ia. Na na ka maku ala maku a pefe au. Ia ke ua ula ko ko a mai. Ia, te whai lau lau tala. Ah, langa le ua e tā ua le vaega le. Ah, mana te o masalo ua te mea o te whaalongolongo ai wha o le tangata fan o le. Ah, o le uso ia O o fo pe ua o le mea E o e ia e le na le kakar mo ia. Ah. Ia pe ngā foi lau susuga. Ah. Ia, vai te ia. Sa o whaalongolongo ia, Ia. te fia whaalongolongo ia vai le Ia. i whaatunga Ah, whai ia. uso. Ah. Ke le whai raka mo ia po. Ia. Ah. Ia. Ai ke ua ai ke ua ai ke ua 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 i sau foi o la foi fai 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 ngai ia kai ia foi musika. E Ah. e e. Ko vai ki ngā kero e o le aso mo vai ia puru mo power ngai langa ah me fole langa fa sa. E e. I langa whanga ngana na masingi na fole le se ai ma pu e la o pese ma. Ni ngo alu fole i lunga le makiki. Ni o pau le pese fole le si pesa kau. Ngo fiafia Ko ke ka kero kangaka ah. Ia. E mo yo pese palangi masani ah. Ia e. Ia o le le se le lo. Ia whaalongo la le usuma. O ngā lea nga sa ko vai kangaka ni opo. Ah. Ia ma pe ma whakaire ni fole le wa kero kangaka. Kero me vai to ngā ngai o pese kakare. Ah. Ni vai e le se me ke la ko ni New Zealand ngā mai ke mi ni foloa. Ni foloa. Ni foloa. Ah, ia tusa ai la ko le me vai ia ia tupulanga. Ni foloa. E le o e ka me ti foi whanga ngai ni foloa. Ia ia sa le ia sa Ni le foloa. sa le ia. Ai ke o alu alu sa ka ka mafkau ia. Ia le foi o. Mafuta ai foi le uso ma ah. Ia, a lea foi la ia ua maua foi le mafutaga foi lea i nei nei atunuu ia ona o e ngā manu ia a a faafetai taleni mai le Atua. Na tonu a, o le mea foi lea ua ala ai ona matalanoa atu le afioga ia Uluputea, ia po o le Paletaoga po o Nifoloa, ka ko e Nifoloa. A, ia ona o le tulaga sa i ai lava i te, i le vaitaimi nei, me oo mai lava i le taimi nei. Afai la na e te, o oe le fan fiafia lava i pese a le Nifoloa. Aso Faraile nei, ma le Aso Toonai e faaali ai lou fiafia, aemaise lava tatou lea nei i Niu Sila, i nei Aukilani. Pe afai foi la e te fuafua e te malaga mai nei Aukilani i le weekend nei, a, mai o i Samoa, Amerika, Ausetalia, e Peretania, ma nisi vaega o le lalolagi. Ua le galo ia te oe, Afioga, koe pau lava lea o lau vaai, le afioga ia ai o Lupotea po o Paletaoga, i le Aso Faraile, le Aso Faraile ma le Aso Toonai. Ko i ina faatoa e vaai ai ia. E matoatoa tele foi le tupulaga. O lau kala sao lava. O le tupulaga lea i ai, e fiafia lava i pese ia, fia mai O le ha. beat. Ah, Beat. beat o le o pese. Matua lea, o le afioga lea i Lupotea lea sa kavā uma maketi e lua. O le Igilisi ma le Faasamoa. Sa la ua leva tele na dominate le tagata lea o le afioga lea i Olupo le maketi ia i le kaupesi. Leaga na kavā uma le Faasamoa. Ke fiua, fiua la tatou fai le kaufao, kavā. Leaga na o Samoa ang kele kau kavā. A sa kava uma le afioga. E le ko foi lou pulou ni tagata le afioga. Le gata o upu o pese, o le beat o pese, ia ma le mese foi lele feau. Mona. Mona. Ia pe afai foi le afioga ia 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 Lupotea le le vii o se isi. O le vii foi o se afioaga. O ka ka sole. E le na o pese i teine sole. Toa se koe ngā pese kava uma. Ala ka ola ka pese lea, lea matua la lau susuga le la le la siva i Usain pese lea. A mo tatou pese lea ma le afioga ia Pol a Lupotea Paul Pataoga Nifoloa. Me lana CD volume 22. Beautiful. Ia pese manaia lava lea e ke tua i luga foi lele e kākā foi lele i si ou toalua. Afai ua e le iloa fatau le upu foi lele beautiful si ou toalua. Ke ngā ka o lea i ai. Faalogo mai pese ngale. Sa ou alu i Kofao. Ia ka la ia le a la ua ua iloa ia ia o oe beautiful. Manaia le o lea ua kele le alofa atu vaega na o kele ma le ke mi o e ku mai i luga. Ia. E ma from ke pila lo kula. Oi. Ke ofisi mai ke pila o la na fa le tu no sa vai. Ia. Pe o le mea na tulaga foi ia ua sa faaletonu foi sa taaloga foi o le o le weekend ia. Lea la ua pei ua faafaigata foi ona tau tu i luga o le malu. Pei o le tulaga foi lea ia ae Talofa e sole mai mo. Ai mai le susuga. Tatou auē ma. Mai le afioga ia Lupatea mo mai loa le ua vela keke puaa. Kasi foi le taleni le tagata, e le na o le pese. E fai keke puaa. A fatai lava le vaega lea mai na vai loa join mai pe na foi ma fe ai oso ese loa le tatou a. E o le fai keke puaa ma le uma ia kupe keke puaa. Ia le fai keke puaa o lo o tausami nei le afioga ia Lupuaa. Ia fai keke puaa. E ua pue se luaka mai Lupu. Manatua latalata lava ia le i nai o tou foi i le mea o lo o i ai le fale o keke puaa mea kau pani. A le a le tamaitai lena o Moira. Masalo la ina le e tele Pinaki. Pinaki. A taimi nei la ka koa kal beautiful ia ua sauni mai le susuga ia ia le susuga Hussein ia ia na kua kua no. Ia se na o ia ma le space a koa na. Susuga na ia Lifaloa ma le 822 pe na e faafofoga mai ai e le tatou pese na fai mai beautiful, oh guys, so beautiful. Le pese lea, ia na toe faamanatu atu lava ia le faamoemoe a le afioga ia Leni Faloa, ia na la fai ina i le tatou Practitioner Club i le aso Faraile nei, pe la foi ma le aso Toonai. Ua le galo ia te pau lava na latou uma mai mafuta mai Niu Sila nei Aukilani. Ia pe a fai na te mafaufau te malaga mai nei Aukilani i le weekend nei, ua le galo ia te oe Leni Faloa. Toe pau anga. A fai na te le i silasila mai mai moa le afioga ia Aiolopotea po o Leni Faloa. Ua le galo ia te oe le aso Faraile ma le aso Toonai. Te faatalofa atu vaega le mafuta mai Fua Lafaele, e pe Fisi Niva, e pe na foi ma Afa Ese Ace Akia, mai na vai, e ma Fua Lafaele, mai seki al pese. Ia pe na foi Malona and Craig Terry, pe na foi la ma le tamaitai le Sipa mai, se tamaitai le o Esther Asi. I le Sipa. 9 mai a. O koe pe o 9 po se afi me le tutu. Ai ma le afi ka. Pe fe me le afi. Pe na foi la Marie ali seu tile vai me ngango ka mai le pese mangai mo le koe olo faanga isi o mam. Mama pele ingo Christina Timu Fagali ngai pakuranga ni sila fa mole lava ia na. Ia a fe na mafuta mai le tina o auntie do Christina Christina Timu Fagali ngai pakuranga le alofa tele mai a sio walo leo Marie ali seu tile vai ngai ngai i le afa ngol mea. Ngai Amerika wa ngalo fe ka le ngole no fagali vai ngai o Missouri Missouri mafuta mai vai ngai Amerika. Tai lava Marie alofa tele atu mai maka aku pese le se pese al va si umu o pia fia va ngai mai si umu. Mata atu aulini au tufunga fana tiro fatele atu mai Melbourne fatele o lini ma mai Melbourne. Ia ngafe ka lai ia pese mai roti te ia ngafe ka lai me ka lo fai ko kiki lava a vea ma pakele. Au ko seu mai lava le lou pi'o sa kangi ku'u loa gospel song e makua sasa lalolagi. E pena foi telefoni Robert alofa atu from Melbourne. Fa tele Melbourne le mafuta mai au sei. Siniva na ia fola fai se fai aku a ia KP au mai langa ofu au sei au au ai o kilani. Ui. Mai e fia sauta mai. E fia sauta mai tai le fa moe moe ia alanga le le iso no ofu au. Na foi sunga ta vita le fale le mafuta mai. Ko le fai pisinisi le ka mafuta o de. Auto Samoa. Ta vita le fale. E na e pau na e pena foi sunga ia ni follow mai fo o le fa solo ke na la ia na sa ta no lo vai a a te mena ia la ka ko e le pese ia pe fo na ia ni aso a fa no no la ba ko sa wa le ke kangi la le kangi ale le sunga ia usein fa ko ipe le ame tangi ai ia fa mai la si pepe fo le miracle ia o se fa matala po la mafu anga e tangi ai le ina ua ina ua pala au foi le tua i le tamaitai ia Miracle a Usei. Ia, mare o le tulaga foi lea, o le tuua foi lea o le mafutaga. O le ia, ia le foi la e foi matua ia te au le tangia le foi o sau lea kangi susu le o KP, mafukau le auala. Ia tulaga foi lele o le tangi lea e uiga e tangi le olaga nei. Ae a faapea e oo loa le valaau ia te oe, ia po o lou aiga, po o lau uo mamae, po o so se tasi lava. Po o le a lou tangi, tangi, tangi lenei olaga, ae a oo loa le ituaiga tangi lenei e te le fia tangi. Ituaiga tangi lea se mafutaga foi lele ua motusia. E ua e tele faiga uo, faiga e tangi pe a motusia lua mafutaga ma lau uo. E mafai ona maligi ou loimata ona o le lua mafutaga o le sa pele te oe a la foi ua se mea ua tupu mea pena. Ae e tangi lava faapena, ia ae e moi lava tangi ae pei e tailo ia te oe. E aua te au ia, e le i tupu se tulaga faapena foi le te au. Mo le tangi foi lele se faiga uo. Tangi ai lava, ae moi lava tangi pe galekasi se aso tangi. A o le tangi lea e talanoa atu ai au ia, mo le mafutaga foi lele ae tuua. Ae tuua le lalolagi nei ae ae alu. O le uiga o le tala foi lea ua e alu ua lea ua valaau le Atua ia te oe. Pei o le tala la foi lele ou te faanoanoa foi lele ou te le o faanoanoa. E i ai lou agaga lou agaga faanoanoa. Ae ou te le faanoanoa tele foi. I le tulaga foi lea i le sipepe foi lea miracle. A e fua i ai le umi ona e umi o le olaga o lenei lenei foi pepe ia po o si nei foi alo foi o se tasi foi faasino le tatou atunuu. Ia o umi tele ona a lea lava e sa fai si umi tele, fai si umi tele ona feagai foi lenei ia miracle ia ma siga o le tino pe a e pe a e a ae ia ua foi lele pei ta te faanoanoa lota ia au ia a foi lele pei leaga ua leai ma se isi e le iloa ia miracle. Malie loa. Tusa a e talanoa atu i le ia Miracle e toeitiiti lava iloa uma lava le lalolagi. Ia Miracle i le mea ona o le mea sa tupu ai. Ona o le tulaga sa ua ala ona tupu ai le lalolagi lenei ia ma ma le mea foi sa tupu mai i sia alo o le atunuu. O le uiga la o lau tala, foi lau tala, o le tagi, e e moi lava ta te tagi foi lele ae e faafetai foi lota loto ua amia. Faamalolo e si nei foi alualu toto, nei foi sa feagai mai i le e tautiga foi ona matua sa aumai ai lava ma tausi ai le laua le laua alo nei lea ua valaau i ai le Atua. Ae faafetai o le loto e alu lava e mama. Valaau ai e le Atua, e iloa faakasiasi nei, e miracle se mea sa tupu, ia tailo. Aua e leai se isi e mafai ona ia iloa le mea o lea e mafaufau o miracle. Na o le Atua na te silafia lena mea. A foi lele, o talatalanoa ai foi i le tulaga. O le tulaga le tagi, ia masalo i tailo i ona matua misia, loimata. E mautinoa a faapea o le valaau ia te oe, ia ua maligi ou fofoga, ua e tagi. E tagi la lou loto, faafetai i le Atua valaau. Ia ma le tagi foi le faanoanoa le misia o le mafutaga. Ua misia la e le ikuiga misia foi le misia e toe vaai atu i taeao, le tautaga lea. A o le misia lea, ia faatoa toe feloai lava i luga o le lagi, luga o le lagi, aua o upu nei e fai, feloai i le lagi. E faapena, e pei la faapena tau se agaga foi lea ia te au ina ua ou maua foi ia le tala foi lea i luga foi o upega tafailagi, ia o lea foi ua valaau ai le Atua, ua malolo foi sia miracle, ia rest in peace. Ia lea foi ua ia faafetai i ona matua, tele le sa fetosoa'i solo ia e le faigofie. O le a sou silafia lau susuga? A o talatalanoa ai pea, a faapea o le i sou alo foi le faapea. Faafetai lava, o se ia matua le tamaitai lea o gafa ia Kalai lea ua faatofa mai, ia masalo le alo e piki nai ona alo. Ia matua le tamaitai tonu lea o gafa ia Kalai. E foi si ona alo foi ia e tisi April. Ia ae eseese mao la miracle, pe miracle ia matua le, ai ia ma se ao, ma le ma se mea foi lea na te iloa. Tanga le na taatiatia lava, ia pau lava na mea. Pei foi lele leai ia ma se, le ma se. E o au ia au fiafia, ia au fiafia foi lele matua, ia pei ona ou faamatala atu i le isi taimi o luma. Mea o tamaiti ia e le maliliu, pe le feoti foi, i vaega i lalo ifo i le 5 tausaga, le pe o le lavea le taavale, po o le malemo, ia po o le gasi, po o le mai foi, po o le a lava le mea faatamala foi lo matua e le na feoti latou. Matua oo mea mafatia, mafatia o matua. Ia, a ua matua la lo masaa le ipuvai, o le isi mea mafai. Mea le e le avatu lava timaiga foi lele i le tatou atunuu foi lele ina ia vaavaai faalelei alo o le tatou atunuu, vaai a solomuli lau taavale i tua, vaai mautinoa ia sefe uma tamaiti, vaai le afi foi lele ua mu le fale, vaai le kamatia, aua nei, ua lava nei ese ia i le fofoga foi aemaise o tama la e taele i le sami po o le vai. Mea uma lava na fai lau fusipaa, ia mea uma na sefe vaavaai faalelei, aua nei mai, nei te ua mai mai foi se fulu leaga i ave falemai mai mau ai. Vaai atu i luga o le Facebook toatele o tamaiti na e feoti. Masalo ia o le tele o le faamai lea i ai nei o le fulu. Ia ona o le vaai faalelei fakaagisi e momo foi lotoloto foi lelei. A o le mea na ou talanoa i ai i le taimi nei a Usain pe foi le tatou atunuu, e tatau ona tatou aua ne i toe fakamala se isi o tatou i le vaaiga o fanau. E masalo o miracle latou ia ona ua oo lava i le taimi e oo ai uma i lona ola. Leaga foi e le o se mea sa fai atu ai fomai foi le amataga, e le, e le, e le aoga ona faaola. Ia, a sa mananao lava i ai le aiga latou ia ma tagata foi sa... Ia, la na oo lava i le 31 tausaga le ola o Miracle. Ae ana faapea e fai le mea na mananao i fomai, ia, e le foi se leaga. Penei ua leva ona malolo foi si teine o Miracle latou ia ma nisi foi. Ia, la sa tuu lava i ai, a la lava la na tuu uma le ola foi ia ma le soifua ma taimi o i latou sa tausia, ia le vaaia o lelei, ia le alofa lava. A o lau tala au ia, au te le manao e tupu. Afai e i ai ni tamaiti foi lele ua feoti ona o le faatamala o tatou, ia ae aua ne i tatou faatamala, vaavaai faalelei sau tama. Ae afai e feoti tamaiti foi lele tasi la i le 5 tausaga, matua la ua oti, e leai se mea au e toe mafai ona toe fai atu ai, ua masaa le ipuvai. Pau la le mea au e fai, e pau le mea e te fiafia ai ua tasi lea tamai agelu a le tatou i faaola la ia. Manatua latou nei leai ma se agasala e tasi. Pei ona fai mai Iesu, a le liua tatou e pei o le tamaiti, e tou te le sao atu i le Malo o le lagi. O tamaititi la, e le e fai se popole le tamaititi i lau tala lea e fai mai. Pe ke okegia mai ia, pe sau sau tala foi lele, leai ma se mama i mafaufau o le tamaititi. E le pei o le mea lea e fai e tatou tagata matutua a fai atu se tamai tala foi lele, kusikusi lima mai fai mai, solo ke ofa mafai ona fai e la tagata o le la tala a o le matua. Ia le, o le, o le te taumafai ke faatamaititi foi lele. Leaga faapea la e tutusa uma tatou faatamaititi. tamaiti uma tatou. E pei a la kala ia le asiano mai o latou ia la e laku alu i le isi itu a. Ka mua e sao, sao uma tatou le ola faavavau. Ma. A o taimi nei, ia, ae faamaise, faamafana foi le Atua i le aiga, i matua foi o Miracle, ia, ona o le tulaga foi. Ia, ae, o le mea ou te fiafia ai au Hussein, ma le tatou atunuu le mafuta mai, o na mautinoa lava tasi na tamai agelu, agelu o le tatou le faaola. Ia, ae taumafai tatou. Manatua lea ua tatou pasi ma le 5 tausaga. Lea la oo i le 10, ua maka tatou tele o faafitauli le agasala lea ua i ai. Lea la tatou finau atu i le ola faavavau i le mea lea i ai. Leaga o lea ua tatou, ua tatou matua, tele faasoasoaga o le fili lea ua ia tatou. Lea la tatou taumafai atu i ai. Pei o le tulaga lea sa faasoa na i ai lau susuga Hussein, ae se i faatalofa ia toatele o latou na faatalofa mai. Faatalofa atu i se vaega lea o mafuta mai o Mele Saini, Mele Saini Veronica Tuapepe Reti, ia mena foi i Fua Lafaele, ia ngai mafuta mai, ia ngai faasaosao uma mai mea ki pinga, ese Asa Kena mafuta mai le uso na, ia ia Siniva Taifela Sua, ia le vaega uma na, ia Lucas Seaso, Baby Miracle, na fai mai o Baby Miracle se angelu, she's an angel. So, ia sa only. Ia tulaga lea foi lele se le sa talatalanoa ai foi lele, ia wow. Ia amuia, pei o le uiga o tala i te tangi. Ae faafetai foi lele, amuia ngai e ia o le, o le isi lea agelu mautinoa, o le isi lea agelu o le Atua. Ia lo pe e o kākou nei ia, o so le kaumake kākou. Ia ka ilo i ai. Sao le, e taumate. Aua e le kākou le kaumake po o fea le mea e alu i ai. Le, ia, ae manatua foi le sefuaga lea i ai o le sefuaga o faigata, le faafitauli, le agasala, le tatou le lelei ma le leaga. Ia, ae tua atu e faigofie foi le tatou o le ola faavavau. Faigofie. E leai se faigata. Ma le lafoai uma mea uma po o a mea na e fai. Ae matua faasaosao loa i le ola faavavau. Ia, ae e le foi se faigata o le alu i Satani. Leai se faigata. Ua la la kuua uma mea lelei aga Ae e fai alu. mea leaga. Ae pau o le mea tatou, aua tatou te 50, 50. Manatua leaga lelei, leaga lelei. Ae manatua pei ona fai mai le afioga a le Atua, fe le alu au, fai mai e luai mai, leaga foi e faalogolua. Pei o le tagata lea o a faaese le lavea i le tulaga lea. Masalo. Faalogolua. Ae a te tau o le masalo o le uso lena na foi lavea le vaega lena. Faalogolua. 50-50. 50-50, ia. Ua se kama foi le ku i o le isi vai. E ku i o i Samoa le vai, ae le isi vai, ae ku i le isi vai. Mai la o tama la ia, o tama la ia, ia mo i latou le 50, 50. Pei mo le vea ma KP. Ia. Le vea ma KP. Mo kakano KP, mo faalogo mai fai mai o KP e tangi. Kaka e le tangi i ngā mea, pau o le mea e tangi e KP o le fia ai. Ai pau o le mea o kangi le. E le tangi. E le tangi. O le tangi le fia ai. E le tangi le tagata ngai mea faapea. Pau lava le mea e tangi ke loa, tangi KP o le fia ai. Ia, malo lava le agasala soo. Faatalofa i le susuga i Sialo Stau Mataafa, tasi le alii o le tatou faaili lea a le Young Lovers Band, mafuta mai. Ia na, tulaga na i faasoa, ia lea ua vaai atu lou mafuta mai, ia faafetai lava Sialo Stau Mataafa, faafetai lava mafuta mai. Ia, a o le usuga nei a faaese latou ia, ka makogo. Manatua la, o latou ia le fai mai e le afaafa. Le fai mai faalogo fai mai e luai mai fafo. So, se luai mai fafo, i vai la leaga o le Tusa la a tuu se situ foi lele a o la ua ou sau nei ou sau nei toa o le ofisa a ae mafakau foi lele luai aku. Tusa la e pasi aku. Tusa tusa la ua pei ua kogi aku foi lele i lalo. A le pau lava le mea e ala ai ona e luai e fafo se meaai pe a e taumafa ai. O lo ua e le fiafia ai. Le fiafia. E foi polo unga ngalo talo. O le ua tusa ua luai aku fafo ma fetoa. Fai afa ese le mafuta. Faatalofa atu ka Ace, e le afa ese ia Ace Akia, le isi o se mai la uri ia tolu ka fua o la ue e Ace a manatu ka wanko ka se Ace. E alu le isi a Eight. Faatalofa atu ka afa ese le mafuta mai pela foi le susuga ia Tan Lelei. Faafetai lava mafuta mai Tan Lelei ia Siniva ia pena foi ma oi le isi le mafuta mai ia ma le susuga lea Shalo. Stau Mataafa ia le mafuta mai. Faafetai lava Stau mafuta mai. Faatalofa atu ia Pato Olivers, mai hi guys, manaia polokalame, alofa atu, alofa atu. Na tulaga la kaku a ka pese tamaitai lea o faatalofa atu ia Sam Mataia le faatalofa mai fafo i lalo i le oso mai lana fakaalofa i le manao i oso mai i oso mai oso mai tua. Tai lava Sam, ia o taimi nei la kaku a ka pese tamaitai lea i se o kaseni le mafuta mai o i fafo ia Mamao ai o Missouri, le mea alofa mai si ona tina, e matua le ausi umu, matua matou le ausi umu. Le sau ai matou tasi. Ia e sau ai ma foi le igoa ma Sapati. Sau ai Sapati, sau ai ma Felice Mikael. Oko ka le au pese. Ia le le la le si jo o le fanga sa jo. Ia se a de fato fa tu ma talo ngafe kala ingola ke piki lona whanau matua. Oi, te pese o le ta atu. E mo latou mana ua atu e piki mai latou nei latou whanau ia onga. Malo le whamalo. Whafetai lava ia o lua brother ia kaukua. O whamalieina lava foi le lua kaukua. A koe felai foi se kaimi o muamua onga ua o le kaimi e piki ai si au whangau mai ia onga whapea foi le kama o le aiga mai galuega whamungia ke le Atua ia ke o lua ma le lua galuega aua kaukuaina o le atunuu faafetai lava. E se faigata ia te au ona faitau mea foi ia o mea ia tautala Leaga ua ou masani lava au tautala lelei. Ia faigata ia te au ona faitau mea o tautala leaga. La ko e kalpese siumu. E alofa atu ai le tina, le tina lea ia Tina. Tina, ia manuia tele lenei afiafi, alofa tele mai si au tama. E ua malo fai ka tamaitai le alofa mai. E fefe. Marie, tamaitai o Marie mai nai au i Amelika i nā Missouri. Mo oe, e le gata le o latou uma i mafuta mai. Le pese le mo outou uma foi. Tala mafuta mai. Mafuta tasi, le viiviiga o Siumu. atu la le Clickx, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa i le upega tafailagi a le Clickx, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. The Sunset Auto Limited, le fale ni silia ina le 8102. O le telefoni e te vili ai mo sau poki, 276 51, 27651, po le 01 0473 54, 01 0473 54. Wild Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, pena foi ma latou pau le New and Used Cars. Matua, 81, Kuia Road, te tau mo le faiga o lou sa i lenei taimi o le tausaga. O le Samoa loa pe i tu ma le Samoa loa pe i sa. Ua lagolago malosi le tatou polokalame o le taeao o le breakfast ma le morning show mai le 6 seia paia le itula e 12 i aso uma mai le aso Gafua seia paia le aso Toonai. Manatua loa ona e asiasi foi le tatou website ma e susueina le tatou Samoa loa pe i tu ia ma e faatau ai lou masau pese ina o le faatau a lau pese ina ia le gata i lea o lou lagolago malosi foi la i le tatou Samoa loa pe i tu a le gata foi lea o le breakfast ma le morning show a le tatou Samoa Radio Tala Ave. Ena nisi na tatou company pisinisi na pei ona e faafofoga mai ai ia a le tele ai tatou company pisinisi lo faasalalau i luga o le tatou alaleo i le taimi nei ia ona fai foi sina ia ona o le pisi foi o le tatou alaleo ua le o ai tatou te sales a ma faagaoioi lea tulaga. Masalo le vaiaso fou ia pe a taunuu mai foi tatou masini fou ia o le a taunuu mai ona faapipii atu loa la i le ia ma toe faaleleia atili ai le tatou alaleo ia ona amata foi lea ona tatou saili foi le sales a ia lea ae manatua afai o lena e te mafuta mai ia manatua le tatou Click X mo tupe lafo i Samoa pena foi le Samoa Loa Pay i Tune mo sau pese na e tele i luga le tatou pese nei a pena foi la ma le Sunset Auto Limited fale inisinia lea ke fai aku a o toe mafuta mai nei Aukilani aua nei fai aku le lelei uma fai le service a lau taavale pena foi ma le WAF le World Fitness a ina i le 81 Uhuia Road a le susuga ia uma loa ta atu pese le tata atu taimi nei pese le susuga le Asive tasi foi le CD fou le faatoa sau nei tua le le pese le fai mai loka lou fatu afai le fia faafofoga i ai ia aua lava nei alu ese ma le tatou alaleo pese le susuga ia Sive le laso mai pena foi ma le pese le susuga ia Prince True ia ma le se tasi o pese le susuga ia Picky Brother pena foi ma le susuga ia King A o fe pese fou mai ia pena foi ma le afioga ia Nifoloa fou le sau nei tua ia pena foi ma le pese a le a foi a le isi CD fou le sau susuga lea Risati se lotu aua lava nei se mea ma te fetau lea tatou pese na ma le talofa a te mea atu susuga e usai o ia lea le tele foi na oo atu i o le tatou Sunset Auto Limited ia le foi ua faamaonia e au ia afai na te mafuta mai o le tatou fale inisinia le ave lau sa. Ma le tulaga lea lea foi pei o le tasi lea o le tasi lea o le o le tatou kamupani o lo o faapena ona fesoasoani foi i le auina atu o le tatou late or afternoon show. Ia, ia le tatou fale taavale lena o le Sunset Autos. Sunset Autos, ia, o sina fale taavale tele i laga e faapea na tele i oo i ai. Ae manaia a i ai se taimi ia faapea, aemaise le taimi nei, a faapea na ua e alu atu i fafo, vaai atu lau taavale faaletonu pau. Ia ma tau masiesie le auala i le taimi nei. Te maua le pau taugofie, taugofie. No, o le pau, o le afi, aemaise o le ea malulu, vaega uma o lau taavale. Mea tau totoga o le taavale. A faapea o na ua e oso atu lau taavale e faaola atu ae pi faa pi faakalekale mai foi lele. Manaia lou alu lena i le, manaia lou susu lena i le fale taavale lena o le Sunset Autos, numera e te maua ai o le 81 Huria Road. i ngā Otahuhu. Ma i latou e latalata atu i le vaega lena, aemaise foi nei o Otara ma, o le taua o lou alu i le fale taavale lea. A faapea e te alu atu e te mention ai sa e maua nei faasalalauga i luga o le leitio, le Samoa Radio Talaave ma le TV Talalasi. O le a faapena ona avatu ia te oe le pau e fai lau taavale. E le gata i pau tau o mea e fai ai, pau tau o pau, ioe, ma tulaga second hands, new tires e maua uma i ina. Le isi vaega e tatau ona e silafia, e mafai ona e talia e latou ia winners quote, farmer cards, Q cards, ia aemaise foi le finance. A faapea na faaletonu foi le ia tala o le seleni, ia mafai ona e talatalanoa i le vaega lena finance, finance ai le faiga o lau taavale. Full service, so se ituaiga mea e te moomia aua foi wheel alignment, mea uma na e pau le tau lea, e pau le mea e fai ai. Pe a faapea o le a e alu atu ma e fai ai sa e faalogologo sa e maua nei faasalalauga i luga o le Samoa Radio Talaave, ia po o le TV Talalasi. Ia faapena foi so se vaega lava. Ia e le isi latou aso tofi e o le late night a le fale taavale. Aso tofi a faapea e leai sou taimi i le aso tofi e te alu ai e ave lau taavale, e mafai e tatala latou i le aso tofi. Alu atu lava i le 7 i le taeao seia paia le afa le 11 i le po. Tele lenei taimi. Pe a faapea o lena e ma e le mautonu ma e te manava ua tapuni uma le tele o fale taavale. Pau lea o le fale taavale aso tofi e te sui ai fai ai e faalogo i luga o le Samoa Radio Talaave. E pau, pau maualalo le tau e fai lau taavale. Pepa, ia, mea uma faaleleia. O le, na, o le, o le numera na o le address, 81 Huria Road, Otahuhu. Na lou alu e fai ai ma ou faalogo i luga o le Samoa Radio Talaave, ia, i le faasalalauga faapisinisi nei, ia ona avatu lea o le pau ia te oe. A faapea e ke alu atu o la e ke fuafua e ke nofonofo, e ke kūkū lava e avatu le pau ia te oe, e le mafai ona pau. E leaga foi leaga la e ke le o mention ai le Samoa Radio Talaave. So once e ke mention ai le Samoa Radio Talaave, ia, ma le TV Talalasi, ia, o le a mafai ona avatu ia te oe. O le numera nei, e mafai ona e valaau i le numera nei mo nisi faamatalaga. 021 mobile, o le 021 047 3543. 021 047 3543, ia, po o le 27 60 561. 27 60 561. A i ai nisi vaega e faaletonu ai, e mafai ona e valaau mai. E valaau mai ai i Samoa Radio Talaave, ia ona faapena foi la, ia ona fai atu i le pule, fai fua lau taavale. E le fai fua, e faapau. Ia, po o le tulaga lena. E na pei ona e faafofoga mai na faamatalatala auiliili atu e le susuga ia Hussein. Ui, ui, fai ese lava le mea lea oso mai, e leai, o fea le mea lea oso mai le mea lea? Ui, fefe, ui, le, ui, fefe, talofa e, ese lava le mea lea ou te alu atu ai, ese le mea lea oso mai, leai, o le pese lea ou te manao e ta mai. E na, pei ona faafofoga mai, na faamatala auiliili atu e le susuga ia Hussein, ia le tatou fale isinia na, o ka le manaia. Ae te faatalofa atu vaega le mafuta mai luga o le tatou Simple Radio app, na fai mai luga o le tatou website, www.lopaytvradionews.com. Nisi taimi e tele lava ona misi ia tatou si vaega sana e sina. Faapena foi vaega mafuta mai na luga o le YouTube channel. Faafetai lava le mafuta mai. Aua foi nei galo ia te oe, manatua o lo o i ai foi i lalo i le tatou fale otiulu o le susuga ia Hussein, ia le gata foi lea o le tatou freight, ia faapena foi ma le tatou hire, hire atu tatou nofoa, faapena foi ma laulau. Aemaise lava taimi nei o le tau malulu, manaomia e tau faleie. A faapena atu saili nofoa ma ni laulau e avatu foi lele fesoasoani i latou foi o le a auai atu po o se aso fanau po o le a le tulaga i ai. E faapena foi Ekalesia pe ua le lava nofoa o le Ekalesia, avatu foi lele ua tumu le Ekalesia, ia avatu foi, aemaise lava le fale o fale o Tiulu. Le atu atu le susuga ia Hussein toe fa toe faaemo ifo lava le tatou telefoni lea o le fale o Tiulu. Ia ma le taimi e tatala ai ma le taimi e tapuni ai. Faapena foi ma le tatou tautua lea o le tatou Medifaith. Telefoni e mafai ona e maua mai ai le isi na vaega foi o le matou tautua 0800 432 101. Telefoni na e vili fua, e le alu i sau credit, e pei o le tulaga lena, manaia lou valaau mai. Valaau mai! So se mea aemaise pe a faapea o lena e te fuafua e faiga e ave sau faamomoli Samoa a ua tele le clash foi lele o oe. Fai na avatu le fesoasoani, e le pau, le pau, mafai ona faapau le mea e lafo ai au faamomoli Samoa ma le isi na vaega. Fale o Tiulu, ia, $10, $15, oka, ia, e taugofie, ia, aemaise foi le hire, a faapea o lena e te moomia, faapea o le vaitaimi lenei o lena e faaletonu le seleni aua foi pei o le valaau a le Atua faapea faataitaiga. Ae ua tele mea ua alu ai le e mafai ona e mafai ona e vili mai fai se katiu, mafai ona avatu mea faaaoga, once I get ready. Ia, ai ka mai pule ala i o oi pule sau a. Ai ka mai kongi mai. A, ma pera, a se tio mana ina a. Ia fa pe na ua fingata fo le ona fa pe o kile kile me expenses o le. Ia, em fena bala mai. A, vatu ala me fa nga ia uma. Ia. O le taimi o i luma. Ia, mafai laga e koe ki koe ka ngoi ngā tūlanga. A, pe tūlanga nā, a telefoni o 800 432 101. O tūlanga foi le te whamanatu foi a whai wale se tupe, a whai la kele mea foi le maliu, pusa moa, pusa pisupo, pusa ia tonga tele foi ia. Io, me foi nā, me whai whai tongi e tātou a. Ia, punga tūlanga whapena. Ia, ko kai, e pe mana ia. A. Pese, pese barter system foi le pese trade. A. Ia, ai, ele lei no wala mai, e te malamalama ai. A, e whiwhai nā, pese o sone te ati o ero mawhatia, mea whapea foi. I vaenga whapena, pe a whapea, o nau whale tonu se leni fole, Samoa le Samoa, you know, and it's a good thing about a business i fulele i lo walu me Samoa, wan whena, so swani le Samoa, si a kurunga le Samoa, linga le, ai le whapea fole la, so i o me whanga waku le Samoa. Tūlanga nā. Lava nā i tātou ia, mole lava, ia, lango, lango, lava, a whai whai i sau business po sau company, nā fia whasala lau. Ia mātua, ia le, ia o tūlanga whai nā, lo i fai tau tango fia lava whasala o te runga tātou wala leo. Tātou breakfast mo tātou morning show, nā whai afternoon show, mo tātou late night drive time show, ma late night show. Ma tua tele o tātou business mo company whai whasala lau. Ia o le whamalosi mai foi nā o whasala lau. Ia e tautua atu tātou tunu. Ia ma, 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 iloa atu foi nei tātou company business. Nā peo nei whawhao mai. O te mene, la kawa ka ka pese. O le pese la lea tāina atu. Ia la se whai skaka pese lea. Pese uma whai nei ka hai. Pese lea ua poloka lo fatu, ua loka lava. A whai siniva, te mea no siniva. Ia masalo ia lau ma kua loka le fatu te mea. Le ko isa vano e tu ua si tamala. Sunga meti. Nga ngoinga le whenua i maraki. Ia ma kua loka, a ko ua fiu, ua fiu e tō tuli. Ma tua fiu tō, ma tua tātou e tō tuli lo tangata i ko kakala lo. Ia o le tala kei pia kia whame ua fiu. Fiu sunga miki ko kuli. Ko kuli lunga o la. Ma tō tuli lunga o la, tō tuli lunga o kingi whang. Io me ma ai, me ma ai foi. Le ai masikalia. Pulou le i tonga foi, pe foi le pulou, pulou le so a koe fafo le la ma. E foi se kalia la tu. Sa fa tia ese fo le ni fata ma futa mai, tai lava ese. Ia wale ngalo ia a te whamanatu atu lava ia le ni foloa le Friday nei me le tonai. Te pau lava na lava no i sila ma e mai moa le ni foloa i nai Protection Night Club. Ia pena foi la ma le prokalame le la so atu ia umakalo. A ia le te mai tai ia ole kenge. Tau sala. Tau sala o le fiafi, e fionga atu le foa, pena foi te mai tai a ese foleni i le ono, se pa ia le itula e 10. I le fiafi. A te nei, a kaku o, ia le pese tonu le tā tonu lava ia siniva. Whai mai makua le, ua whai ia sunga i miki. Ia, ngā ma whai sunga i miki, me whai le taipe. Ma kafi, ma. Kafi. Se whai ngā walesi, ma tātou pese nā, loka, kua loka. Talofa atu mai tailo, whai ole futa ma futa mai. Ia pena foi siniva wha me ua loka lo wha. E KP, e pena foi ese foleni mai KP, check your inbox. Right, check your inbox pula amelia. Oi, ia matua tele o. Kai! pese na fai mai e ua loka lo fatu na CD volume 12 le faatoa sau nei tua. E le i le pese na fai mai ua loka lo fatu. Lea pese tonu le ta tu mai mai na siniva te fele sua. E na makua loka pena foi ma Queen Paila talofa. Pena foi fatalofa atu ia se vaega sia e iai ia o favor le fale. E fai mai hello. Ia ma le vaega uma lava i Sisilia Gautu Mamala. Ia fai mai ia Sisilia le mokumoku e vave. Mai Sisilia le mokumoku e vave. Ai ale ko ina i so tala le vaega nei fai mai e me sumu tagata foi lele a ua ke olo ka foi le fatu la tu. A ku i le motu motu foi lele. Ia le fai mai le tamaitai nei ale ko. E fai sole. Fasi o tagata tagata le mea. Ah. Ia mai se mea lava e ono o le tulaga. Ah. Tātou le tafutuaga te tele atu kolosi atu tamaitai lo ese fole. Whanau a futa mai. Talofa atu ia Sefo na tole fo seki pena foi Amosa Tifi. Mālō lava uso seki le live fea e fe vaku ma ua ma le uso ia Posi i le pese fou o Polu faamolemole lava le vaku i Flex Mia i ngei New Zealand. Ue, malo o le pese anga i kama foi mai lo wene toni talofa e. Ko whamanatu mai, ko whamanatu mai. O le taimi nei, lea la so laku loa e kolosi atu le tamaitai lea ia Ese Foleni. Ia lea ua faatasi mai ia e tusa foi ma tatou news. O ke iloa la po o news ua uma ona fai, a lea la laku pe le vaku. Si le ka kolosi ai, ani Ia, kolosi ai, ka kolosi ai, ia Ese. E lea ua ma kolosi atu ia te oe, ia e tusa ai foi ma le tatou ia ua foi tatou news mai ina i le atunuu na o pia o news mai American Samoa. Ah, pia American Samoa le tatou news ia. Lea la kolosi, ia le faafetai, lea ua tali mai. Uhu! E fia le faatalofa atu mai te Ese Foleni, sui lea o le tatou Samoa TV Talasi ma le Samoa Radio Talave i ina i San Jose, California, ae pei o Long Beach le ua i ai. Ia, lea fai fia faatalofa. Talofa Ese, o a mai? Ia e faatalofa atu lava i luga Fuiava. Ia e o loo manuia lava ia lou nei tagata. Ia ae le gata i lea fai faatalofa atu foi aemaise foi lo soatau o loo lua faaseelua mai foi na foi itu o le vai ia ma le ao mafuta o loo mafuta mai i tatou polokalame i nei foi itula. Talofa lava. Malo lava, malo foi le soifua maloloina ia te oe le faletua. Faatalofa atu foi le matou pitonuu nei i Aukilani nei Niu Sila, ia i le tau atunuu foi tele ia ma le atunuu e tele tupe. Malo lava le soifua, malo foi le lagi mā. Ia, malo Ese, ia, ia, na tulaga nei ai, ia, malo lava, faafetai lava, faafetai lava, ia, malo lava le soifua. Ia, ma le foi ma te faalogologo atu ma le susuga ia ia Hussein, ia na lo o atu le malosi e le leo teine a, lona uiga la, e le kau faailoa mai fua. Le manuia la iai, e le gata i le manuia le tino, ia pena foi le faleagaga, ia o le au malosi lava. Ia, a le gata i lea, ia lea ua mafuta mai foi, manatua le tamaitai ese le pisi, mo schedule foi lele, uma le appointment, oso atu le appointment, schedule lona taimi. A le faafetai o le mafuta mai, ia lea foi la ua manaia, lea ua atu atu ai mo le ta taimi foi le talanoa atu i ai. Ia, ese, o le a tulaga, o fea, o se faamatala mai, o fea la te i ai? O la, o Long Beach po o ina i San Jose? O i nei i Long Beach, California. O lea o loo i ai ia lou nei tagata. I nei taimi. Ia, se fai se tala po o le a, ia, lea fia iloa lava i le susuga ia Hussein, pena foi au nei, pena foi latou uma o lo o mafuta mai. O le a le tulaga i ai le tau i ina i Long Beach, ia, po o a mai le tamaitai na o maina fai ai? O le tala o le tau, o loo manaia lava le mafanafana mai lava o le la i nei aso. Seia paia mai nei taimi ia o le o lea la afa le itula e 8 i le po foi nei i Amerika. Ae manaia lava le aso ananei mafanafana seia paia mai nei taimi ia ae o le tala atu i le tamaitai sa la ea maina. Ia o loo fai foi lava sina pisi o tamaitai sa na maina. Ia, o loo manuia lava ia na foi tamaitai i le alofa o le Atua, ia o nei taimi ia o le tala atu ina e tatou tala i tau ia ma le tatou taimi ua i ai nei foi i nei tua Amerika. Ia, ese se fai se tala, o se a le mafuaaga, pe i se mafuaaga ua e malaga ai ina i Long Beach? Ia, toe lava mo le faafesili. Ia, o tulaga ia ua sopoia mai ai nei tu foi i Long Beach e lou nei tagata. Ia, o tulaga lava o faaumaina o ni pese foi po o ni viviiga ma nisi lava tulaga aua le taliu atu i Amerika Samoa ua uma ona seki mai ai uma ia na foi tulaga. e taunuu atu ai i na foi ituvai o Make Samoa ua matagofie uma ia mea uma sa fuafuaina foi ma fai ai nei itu Amerika aua foi le faamanatuina o le 50 tausaga po o le atoaga o le 50 tausaga na o maualuga afaga i tua. Malo, faafetai lava se na o le toe faalauiloa foi ona foi ua toeitiiti lava taunuu le tatou faamoemoe lea use ia le tatou reunion lea a le Fagaitua le fai ai Iulai. Ese le fai mai tamaitai lea o maina fai ai faatoa e maleifua mai. Fe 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 ua tau mai. Ia lelei lava pe a na o ia. E le mai pe a fai na o ia. Ae fai. Le la fia fesili atu ia le susuga ia Hussein, ese faamolemole. Ia, faamolemole ese, o le tulaga lea ou te vaavaai atu ai i, e i mea e tolu ia ou te tilotilo atu ai i, e le o maua lelei maua po o le a le tulaga po o le a le uiga o mea ia e tolu. Po o le mea ea o maua ua latalata mai le taimi e malolo ai, ia po o le mea o i ina ua vevela lena na te fuā mai ai ia mea na e tolu. Se fai se faamatalaga o le se faamanino mai le vaega lea le tulaga lena po o a na mea e tolu e fia malamalama ai ia maua nei lau ia maua nei aemaise foi le au evaeva. O tulaga ia mea e tolu ia te saunoa mai ai, o saunoa mai foi lau susuga, e le o maua atu e lou nei tagata, o pau mea le maua atu o le tulaga i le tau foi ia, ae manaia le faatulaga mai o faafesili foi ia, ona malamalama ai loa lea ma atu ai loa. Ia ma le tali, faamolemole lau susuga. Ese leai o ese pe ni mese ia e tolu le ngai kama mese mai. Le fesili atu ai Hussein, le tu mai luga i le ma computer. Ia le isi mese le 2 minute 18 sekone, o le isi 1 minute. O le ma te le play inga ma open. Ia po ni pese, o se news. Ia, e faamolemole lava ia lau susuga Hussein. Ia, o tulaga na o tatou news foi ma mea o lo o tutupu i tatou laufanua i Amerika Samoa. Ia, mo le tou silafia le amafuta aemaise ia lou susuga foi Fuiava ma Hussein. Ia, o le tala atu lena i mea na e tolu ua faapena ona o atu i ina i tua asiasi lua susuga aua le matagofie mai o polokalame ia faaopoopo ai ma tatou tala fou. Ia, o mea na o lo o tutupu i le vaifanua i Amerika Samoa, ia, ae sau se taimi o luma o lua polokalame. Ia, ona faaauauina lea o le faasalalau atu pe a uma foi se talanoaga ma lou nei tagata. Ia, Faafetai lava. O le mea sili le faatoa malamalama atu foi, ia, o lena lava atu fesili. Ia, pei o le tulaga lena po o le mea ua faatulaga mai o maua o laiti aso e feola ai nei le lalolagi, e le vaai atu ai i faailoga play foi lele, pei o le tulaga lena, ae faafetai lea ua maua atu, lea foi ua malamalama, mea le leaga le behind kilo makou nei o Tilagi, pei o le tulaga lena. Ae pe manaia le fofoga mai e oe ia e le manino ai le tatou au faalogologo, e koe manaia e faalogologo koe le au vaega lea e manaia mai le malu mai lou siu fofoga, i ai ona o le mafanafana i ina le pe kilia lelei le maua atu o lou siu fofoga i nei ai matou nei. Ia pei o le tulaga lena e manaia le fofoga mai lava e oe ia manu o lea maua le taimi i luga o le tatou alaleo, luga o le ea. Ia aua foi le faafogafogaaga a le tatou atunuu, ia ma le au evaeva lea e i ai ma le au makamaka mai ia maua. Ia, o le a tali lava manao lau susuga Hussein. Au pule lea. Ia, ia, o le ia, pe a faalua susuga ia o le a faalua atu loa ia tatou talafou mai tatou vaifanua i Amerika Samoa pe Ia, le la pe la taimi la. A ese saunoa mai loa, le la matapuai atu, ia e alo loa i ou faiva, le la matapuai atu ma le totoa, ia ma le faalogologo lelei atu, ia a pēlā foi le faafofoga mai a le tatou atunuu. Aua ne i galo, lea ua lea la atu atu le avanoa i le tamaitai o Ese Tausala, ia lea la afofogaina mai tatou news ia mai le tatou atunuu i o Amerikana Samoa. Faafetai Ese, saunoa loa. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ia, o lenei taimi le tatou au mafuta foi, mafuta mai galuega, mafuta mai aiga, ma so o se mea lava. Ia, o tatou talafou nei i mea o lo o tutupu i le tatou vaifanua i Amerika Samoa. O le Aso Faraile na tea nei, sa toe faaauauina ai le faamasinoga a Okesene Alo. O ia lea sa molia i luma le fale i luma le faamasinoga ona o tulaga ma ni mea sa tutupu i le Juvenile Detention Center po o le nofoaga faasalaga o tamaiti. Ia o nisi o tamaiti ia sa i ai, a o nofo sala i latou i lena taimi, sa ia faia ni tulaga i nofo sala ai o ia i Tulafono Faale-Malo. Molia mai e le alii faasalalau mai Amerika Samoa, E toaono ni tagata sa faafeagai mo le tolaulauina o le faamasinoga, lea sa mauaina nei faamatalaga ua nofosalaina nei le alii o Kisenealo i ni moliaga e tusa ai ma ia tulaga sa ia faia. Molia foi o loo faatalitali pea se faaiuga e tusa ai ma nisi o leoleo e toalua ia sa auai faatasi mai ia i lea aso. Sa i ai se loto faanoanoa i aiga lea a lea alii o Kisenealo sa faaali i lea aso sa faia ai lana faamasinoga. O lo o i ai pea la lea alii o Kisenealo i le falepuipui i lenei taimi. Ae o le aso ua faatulagaina mo le isi ana faamasinoga o le tausaga fou ia Setema lona aso 28. Ia e $100,000 tupe Amerika ua tuuina i lea alii auā le tatalaina o ia i tua pe a taliaina e le alii faamasino. Ia o tatou tala lona lua, sa faia ni aoaoga saogalemu o le ammonia safety training ia Reef Samoa. O le aoaoga po o lea training foi sa faia lea i le vaiaso na tea nei. Sa auai nisi o faipisinisi ma le tele o ni vaega taitasi e i ai ma aafia i lea training. Auā le soifua maloloina atoa ai le Sa auai nisi o e lua aso sa faia ai ia lea aoaoga po o lea foi training. Ua faaiuina ma le manuia ae o loo talosiaina e tatou tagatanuu ia Reef Samoa ia aoga ma ia i ai se aoaoga e maua mai ai i e sa faatautaia lea polokalame po o lea foi training. O le tatou tala lona tolu, o le vaiaso na tea nei foi sa faia ai se training mo le faleaiga a le McDonald's ia Reef Samoa. O le tamaitai o Ella James mai Niu Sila, o ia lea sa feagai ma le training po o aoaoga foi i lea aso. E toa-10 i latou po o ni aufaigaluega sa auai faatasi ai ma lea tamaitai i le aoaoga po o lea training foi. Sa fai ona faataunuuina ona o le faaleleiina atili o le agolumaga o le tautua a le faleaiga mo tagatanuu a Amerika Samoa. Faapea mai le saunoaga a le alii pule po o le onaina lea faleaiga o le McDonald's, le susuga ia Charlie Tautolo, o ia lea ua fai ma taitai po o le pule sili o lea faleaiga. Faapea mai lana saunoaga, o ia ua malia atoatoa i le amataina seia oo i le faaiuina o lea polokalame po o lea training foi. I tulaga uma sa i ai lea taimi, ia o loo tatalaina pea la le McDonald's ma o loo tautuaina pea o tatou tagatanuu ia Amerika Samoa seia oo mai nei taimi. Ia ua pao lena o tatou tala fou ua maua ma maua atu i luga o nei foi upega tafailagi mai si o tatou agaifanua o Amerika Samoa. Ia faafetai lava mo le avanoa. Malo ese o ka ka le manaia o tatou news ai fefe sole. I fefe o le fai o le matagofie o le kilia lelei o le aumaiga o le tatou news ia e faapea foi le siufofoga o le tamaitai. Ia ese mo le atu faafetai o au foi ma sui foi le susuga ia Hussein faapea foi latou uma o lo o mafuta mai. Ia e momoli atu ai le faafetai ia e tusa foi ma tatou news matagofie pei ona ia pei ona e fofogaina lenei itula o le afiafi. Ia mo le afai atu oe le faamalo ma le faafetai ona o lau tapena ia ma lau sailiili foi. Ia manatua tele o tatou news Hussein e faapalagi a lea ua alu lava le taimi o le tamaitai o ese ia faa-Samoa o mai tatou news ia e matuu faatasi ina ia ofi uma i totonu pe a ma le 3 minute lea na fai mai. Ae se malo, faafetai lava mo tatou news na ae lava atu nei taimi ia le masalo foi e fai foi sina pisi o oe ma tutuagia. O le a se tulaga i oe na o a fe toe foi ai oe na i San Jose? Ia o le malaga foi a nei foi tagata e toe taliu atu foi i le aso Lulu i aiga auā lava ia ia o loo i ai taimi nei i nei foi Long Beach, California. Ia e faaomaina lava o nisi tulaga ma fuafuaga i mea o le a faapena ona toe taliu atu ai ia mai Samoa. Ia ae o loo faia foi se malologa i nei taimi ia ona faaalu atu ai lea laia o se tasi foi o polokalame ia o loo tautua atu ai foi nei foi itu o le vai i Long Beach, California i luga o le alaleo po o le leitio o le siufofoga o le taeao fou. Ia, o le aso ma se taimi a nanei o le a amataina atu ai i nei foi tua o le vai o se polokalame foi o le a faapena ona tautua atu ai o tagatanuu o lo o faapena ona aumau papaaao tufa o nei foi kelope. Ia, e le gata i lea, aemaise ia tagatanuu o Samoa o lo o faapena ona nonofo i nei foi tua o le vai i Amerika. Ia, malo ese atonu foi o lea foi ua manino le mata o le vai, ia, ua se ligoligo foi lou fofoga i luga o le ea, aua foi le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia, aemaise foi le taimi o le tatou polokalame. Ae lafo atu ia i ina, lafo atu i ina ia te oe, ia te oe le faletua po o le tamaitai la lelei foi o le tatou talanoaga. Ia, lafo mai ni au e se i fai ni alofaaga foi i aiga, mea faapena, ia, ona tatou taumavae ai lea. Ia, o alofaaga foi e feituina atu ia e aualofa atu ai foi i lua susuga o lo o tu mai foi ma faatautaia mai le tatou polokalame i na foi tua o le vai, le gata i lea o le au mafuta, o nisi foi o aiga ma uo foi mai masani i Tufa o Kelope. Ia, ma si o tama o Suvania o lo o faapena ona mafuta mai San Jose, ia ma le uso ia Maina, o Fili ma Peni, lea o lo o faatasi nei foi tua o le vai, aua lava ia le aoaoina o ni a latou viviiga foi ma latou tamā. Ia, o matou aso tamā i nei Amerika, o le aso Sa o le a sau nei. Ae manaia lava le uma tatou talanoaga foi, ia, manaia lava ae tātā mai se tatou pese e alofa atu ai mo tamā uma i nei so se mea lava. Ia, masalo o toe e le o se tou aso tamā nei la sau, ae o matou i Amerika, ia, o le a faatauaina i nei aso Sa, i le aso Sa tamā. Oi, Tailao ma le avanoa. O le uiga ese o le aso Sa nei le aso Sa tamā ia outou, a, le aso Sa lea le vaiaso nei. I, o lea lava. Ia, a, ia, le la, le ua matua la, le ua uma matou, le fa le le ua tena uma atu matou. A, ia, ia, ala masalo le, o lea foi la manatua lava i tatou polokalame la fai. Ia, ia, a, lea foi la la tatou faamanuia atu ai foi le aso Sa o tamā ia latou uma lava nai Amerika. E lavea ai foi ma American Samoa ma Hawaii ese. I o Hawaii foi e lavea ai le tulaga lea le aso tamā ia ma Amerika Samoa. Ia, manaia, lea la, faafetai lava, lea ua faamanino mai le tulaga ese, o lea fai mai le tamaitai lea o Maina e ke le koe alu. Ia, o te le po i o la ue sa'o, ua le fai mai alu aso lulu, a le fai mai, le fai mai Maina. Fai mai kepi ese, a o molo mea na ona e toe alu lea i fale. Sika ia ka mai ka ia kepi. A. Ese, ia, mo le atu faafetai o le a tatou o loa, ia la la a latou tā atu le pese a le susuga lea ia Lifoloa. O le pese lea o le latou tā, o le pese lea fai mai o le alofa le lea. A, ia lea foi e tā atu ai mo ma si ma le susuga lea ia Amosa Tifi. Please uso fea fia eva aku maua ma posi i le pese fou o Polu, volume 22. Ia lea la fetau ia la, o le pese lea le igoa o le pese ese o le alofa le lea. O lea la tā atu mo oe, ia ma penā foi Maina fai ai, me latou uma lava na i Long Beach. Ia, penā foi si ou alo ia Suvania, le mafuta mai oe la i oe i San Jose, o lea la tā atu le pese lea le alofa le lea, le la le lea atu uma le alofa, le lea atu i nā i San Jose, le lea i Long Beach, ia toe le lea atu i fea foi ia i i Kalaisike, e le mafuta mai sua ia Mosa, te lo Mosa mafuta mai. Ese, ia ala tao, e sisi mea o misi o tia maua, a toe whaamanatu mai, a toe tele whamavae. Ia, e alofa atu foi i si ou uso lea o Mahina. Mahina Madia, feesago ia ma le aunty ia Kika Noa, o lo o mafuta mai ia ae le a mafuta ia polokalame na nei tatou i Amerika i tatou taimi. Ia o le a fai atu ai ma latu i luga i tatou polokalame i siufofoga o le taeao fou i loo nei tagata, i o fetula afiafi ae faafetai lava mo le avanoa ia te oulua Fuilava ma Osei. Ia, soifua ia. Faasoifua ese, alofa tele atu mo oe, Maina fai ai. Ia, faasoifua ese. Faasoifua. Faasoifua. Na, tamaitai na ese Foleni suina o le tatou Samoa TV Talasi ma le Samoa Radio la ave i nai San Jose, California. Ana ala wa i ngai Long Beach, ke po ai le alu alu o le tamaitai Long Beach. Lea e tu fesili lava KP. Po ai lea, pe o le mea nā lea fesili ai KP. Ia, ai E le mea lea ai leai masaga feau lava e kasi, ai feau KP. Ia, ua e leai masaga, Mo le tele o le tupe. Ioe, ia mea lelei, ia matua ia matua la togi mai ia Long Beach pasese. Ia alu aku. Togi mai alu aku. Ia, o le pese lea na ta atu, faafetai lava ia Ese Foleni, faapena foi ma le susuga nei Amosa Tifi, le pese lea le susuga ia Paulu Palitoga, po o le Nifoloa fai mai, e, o le alofa i le lea. Pena foi ia ta atu mo se sili Tugamala, ia ma Siniva Taifalesua, ia pena aemaise lava le susuga nei Amosa Tifi, ia fai mai na mafuta mai ma posi. Thank you. Faamamalie na le afioga na ia Lupetea Pulupataoga ia po o le Nifoloa foi lana CD na volume 22 pe na faafofoga mai na sa ta atu mo le te alofaaga le tamaitai ia Ese Foleni ia ea mo si ona alo nei na Suvania i nai Amerika i nai Las i Long Beach e le i Las i San Jose ia a pena foi ma le susuga le ia Amosa Tifi mo le alofaaga le tamaitai o Ese a mai na fai ai ia pena foi mai latou uma lava nei sa lau mai le tamaitai se foi ma tatou news na le na uina mai. O le taimi nei faatalofa atu ia Amosa Tifi mai faafetai lava uso mo le pese manaia le lai momoli atu lou alofaaga i Samoa nei o ma i o nei o maaiga uma lava i nei afu whakamamao. O le o ingo o i fefo ia i Wellington le le susuga le ia Amosa. Nei mo lona faaga. Nei la aiga i nai nei afu. E nai Savaii mamao le mea le na manatua tatou le wifi le tele na alu sa. Ia ma sa. Ia lea foi ua masalo na ua au silasila mai foi matua o le susuga ia Amosa Tifi. Ia le alofa tele atu ia Amosa Tifi ma outou si latou aiga i nei afu Savaii. Ma faamanuia le Atua ma oulua aua le feagai ma tiute i lenei aso. Faafetai lava Amosa. Faafetai lava. Ia ae pena foi le susuga ia Thomas Ainuu to. Malo uso se si mea fou gale a sive ma makou ma makou le va ku inge histi. Please au malanga kau apu. Hui. Ngila ku. Ia le. Le sona ia Molesi Teni Sale Lata ma Isaia. Malo malo galue e ula lava malulu i nai Hastings. Ka kama ko mai au ngā i le e le o le faamise i Samoa, e mai la e faamise i lalo o le apu. Kama ko ngā le iloa i la le malosi. Faaaoga tatau le malosi. E tele Thomas Ainuu, Joe, pena foi ma Lua, Molesi, Teni, Sale, Lata, Isaia. Malo Luso, malo lava sai, e le faigofie le tou galuega na e fai. Ia ae ese foi le matua galuega le aualii ia. Ma le o atu lava mo le mea aoga le aiga. Mo le taavale, mo le fale. Fale. Le faatapuai mai nei o latou matua, aemaise foi nei taitoalua foi le vaega. Nei o latou fanau. Faafetai lava Thomas, alofa tele atu ma outou. Avia Brothers, susuga ia Shadow Avia. So, yeah, yeah. Talofa atu Shadow. Tasferi o lo o sauni CD fou le sauni tua. Taimi o le masina nei pe masina fou. Na sau i CD fou susuga ia Shadow Avia. Ka sefe le space na look out. Leave the space. Leave the space. No, masina fou. Leave the cap. Leave the cap. Say, No, mind your head. Na, just don't forget. Don't forget. Pena foi ia mai na fai ai le toe fai mai lana thumbs up. Malo, malo lava. Steven Famuina. Mai ia mai na fai ai ngai e pa mai ia. Siniva Tafaresua le aka mai. E sa le ata i ma le alofa. Sa le ata mai ma le hati no no. Sa le ata mai foi le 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 ata foi le le alofa. Ata mai tonu. Ata foi le le se ata tauvala au ia po se ata faalata. Se ata tau faalata. Le ata foi le la e. E le se ata tau faalata. Ia ata ata. Sa le aka mai au. Fiafia. Pe le aka mea kipi. Le aka e le fia ata. Tai lava siniva mafuta mai, tai foi se siri anga te mala. Sa apu mai foi siri se siri anga te mala la tau. Le o mafuta mai ai le o fesi me ai. A fai la le te le o ka pe se sivi. Wa le mo mana mai le susuga le ia Thomas. Thomas le ua ready mai le pese fou lava le susuga ia Sivi. Ua laku lava koe mai le pese le susuga ia Sivi. Ua uma ma foi ua uma ta atu pese Sivi. Ia lea la ua laku e koe sue mai se pese Sivi. A lau susuga Usei, ia o le a se taumafataga manaia lava mo lenei aso. Lenei aso ai mo tatou lava ia i le dinner. Le a se mea. E lo e sole o manaia le ua le toʻina tau lenei. Ia. E le iloa po o le a le ituaiga kau nei kimukimu. Malulu. O le supo. O o le supo. Supo feu. E le supo feu foi le feu feu. Sina supo foi lele. E lo e o au. E mea pipo supo foi mo le te mau ma le Back and Save ma ma Countdown ma se ngā fale oloa. Ka mana ngā ngā whaapunga vai vela foi le sa ai ai. Ma le falaoa foi la lele ua le wha toast. Ia. Nā kau la ia pe ale se se whaapata foi lele. Ia e whakamalanga o koe ngā kau nei. Ia mai la e ki mua foi lele lau supo lea. Ia ma lau toast lea. E ke whaalongo ko se le. Ia te wanga nā ia ua e le sa e tingaina lenei aso. Galuega foi lele o le galuega ma kua alu nei aso e pisi. Ae aua la kago whakangā kago ia. Ma koe kago ia. Tago 52. Tago 52 ia. Pe pese na tago 52. Ui, lo faatalofa atu le susuga Kolisi Leota, se foi pese lau loa le tatou fai paili. Susuga le Kolisi. Te lava Kolisi Leota mafuta mai. O fatele atu mo i nai Australia. Ia o Sydney foi. Sini fatai fale so mai KP la ku pake lo he. Ka masi pese ma silia. Le la ka aku pese le, le la ta atu pese le, pese le sa mai susuga Sive. Le pese le afi mai ola pi ia. Ia ka aku ola pi. Ma tu tu tele la to fan ola pi le mafuta mai. Ia mai fa susuga Kolisi ngai faamanuia mai. Ia. Ma lo so silafia susuga Kolisi. Ia lea ia la manuia loa mea na fai. Fai ka ka loa. Vera fa susuga King Snake Mangele Liva lo lua ma lo uso tai lava King. Mafuta mai pena foi Amelia Tevaga la kako. La le wa vave la te minuto li minuto tale tu le fa. Ia o lata mai foi taimi e faamuta ai tatou program. Te mei ola pi ma le susuga ia Sive. E pea mo manao mai le susuga ia Thomas. Ma ina i Hastings o na lo tau le apu i mai latou uma lava la siniva. Tasi foi le pese tatou mo lua ma silia. O le ola pi lava. Ko amaka mai ola pi. Ola pi, ola pi, ola pi, ola pi. Sale, oh. Hey, Malosi ma le pese na Ola P, na fa na foi fa fa ulu la CD na le Ola P, na CD volume 12 lea. Le pese na Ola P, e sa le pese suga le asi, e le po o ai. Po se tama, po se teine, po se fafafine, po se tamaloa, po se toe fafine, po se toeaina, po se lomatua. Ia aemaise lava le mea lea ko le iloa ae lafilafi pea oe Ola P. Ese le manaia o le lea lea, wow. Ei, ua Ola P. Le ola papea ua le o le soifua mea si la. Le soifua. Ah. Ngai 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 back mai ko le. Ko fiafia Ola P i le pese lea, ia ona o viviiga foi o ia, ia pei ona i ai. Ah, ia o lo o saili pea. O lo o sailia pea Ola P, ia ia ae pania foi mea Ola P le fai. O le isi mea Ola P e se o fiafia ai. Tuu pea Ola P e fai lana mea fiafia. O le mea te fiafia ai, o le mea o le mea o le laulavavale foi lele. O le vaega foi lele ia, e o se taimi e le laulavavale Ola P. O le vaega lea kome atu i lalo Ola P, pe au follow foi lele Ola P. O kau kai ni kala e fai. E mea lea le faasoa faatamalii foi lele o tau ona sui le Malo. Ae sao lei, ua leaga la tagata se matua fai le agasala ma le a. O upu loa tagata i kau. Se a ea, se pe o le mea na, o upu foi lele. Ia na tutu atu ai i ona i le tofa i ina ma le faautaga. O e fai le faaaoga le gagana foi lele. O sa la faaaoga le gagana na. Fai aku o matua fiafia o mo tagata pipiiama ma mo tatou. Gagana le gagana faafailauli. E he alu aku foi ia le tama ngai a. Hit. Ia o le koiga mea foi lele o le ki e faaaliali atu lava nei kala masoa. Kai o ka ika sa ka fia auai o ka le fia o ngā pe sorry. Faamalo atu foi ia le vaega lea lau Ola P e faafofoga mai. O ka fiafia foi ka follow e le Ola P ia o le tele foi o mea foi a le Malo o lo o tele foi isi mea na o lo o aliali mai. O isi lava mea moi. Ia ia a o le mea lea o le o le omai foi o isi upu malosi foi o i ina la e pei kau koe. O isi foi taimi le Ola P ia a o le vaega lea o lo o follow atu ia Ola P. A o tele suga kolisi le ota mai se ke musika uso Mr. Gafa pe lau fetalaiga le moega. Faatalofa atu uso, ia o se tasi foi lea uso a. Ia i luga o le musika aemaise foi ia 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 Tuigamala ma le Falefitu i Fasitootai. A o iga le susu mai le usoga ia Kolisi ia. Le foi faapea au ia sole o o e o le ngi le uso a ngali mafuta mai o. Ia ma le aiga ia ia ma le whanau ia ua ia nofo ma le le vaega foi lele le matou nuu na e o se uso foi ia e fai faatasi foi la aso. Ia faatalofa atu ai ia te oe le uso aemaise foi le aiga ma le aiga alii. Malo lava, malo le mafuta mai. So le amu ia o kua o kele ko kupe ngai Australia. Ma le mea ngai o o tele tupe. Ia o le tulaga foi ia le toe sailiili Sailiili manuia. Ia o sa o laku lotu i le aso na loko palangi. Se me palangi. What is your desire? What is your desire, son? Son, what is your desire? O fai atu ai, ua leva fesili mai po o le a, o fai atu, wealth, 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 wealth. Fai mai, kau osi, kau osi. Ia lea la e fetau tonu ai le vaega lea ua i osi. Ona o le tamaoaiga. Tamaoaiga. O le tino. Ia ae manatua foi ia E le ka faiga o le tino, o le agaga. O ka ilo la i ai le agaga. Le agaga. E ui ke le iloa se agaga o le lilo. Te masalo ia ua manatua le toatele o mea lea e tupu mai Australia. O ka ni mea ua faalavelave. Ia a faapea foi ua i ai nisi ga ua ua i ai le mea ua tupu ai. Ia ae ou te iloa o le tele lava o le tamaoaiga o le tino. Ia manatua so o se taimi lava ou te alu i Samoa, ou te alu atu o la e fau mai le fale tele i fea, town area po o se fale foi i se isi nuu po o fea lava. Fesili atu, o fea sau ai le tagata lea? Fai mai, sau mai Australia. Seasea vaai i se isi o alu atu i inei i Niu Sila. O le Australia e fai fale tetele a latou aiga. Mea la iloa ai i ina, e sao lelei le matou failauga lea. Afai e te fia maua le tamaoaiga o le tino lenei, Australia. Ia a le faapea o se mea o le a fai atu e lau susuga ona e alu lea. O le a toe siaki foi la ia po o le a le taimi o le vaa taeao. Oi lau faafetai. Ia se avatu i le susuga Ausei, ia e tali atu ia le faafetai i se vaega lena e i ai le susuga ia Thomas lau faafetai mai. Ia, faatalofa atu ia le uso ia Thomas Ainuu Joe. Ngau faafetai mai le uso nga mai faafetai lava uso mo le pese manaia. Ioe, manuia le feagai ai ma tiute i lenei aso. Ia, pei ia o le afa i nei malosi le timu. Koe savili lea ua malolo foi i lenei aso. Ia, mai avatu i le lua tiute. Ia, malo lava Thomas, ia, ioe, o aso nei. Moe, aua, aua, vai, I don't know what kimu fai palagi. Today is raining, so it's me, it's no muscle work. Tapale and te Pora lei Tuala. Manaia le polokalame, ia uso lea e avatu nei California faatalofa atu ai i se vaega lena. O California. Ia mafuta mai. E loko angi se afa i o po la e asa le la i o. E tau mai se mafuta mai na Hasty. Hasty, ia, o tulaga lena. Ma ko fai la o. Malolo se kama ukiga ai. Ia la vas kama. Ma tu au fai na timu soo foi ia ua leai galuega e fai. Ia ae tausia ia pe a timu ala e totogi ia latou. Mo ko aoga timu. E leai galuega, e le fai se totogi. Se totogi. Ae tatau ona lelei le tau. Ia, faatalofa, malo Thomas, malo lava le, ia, fai se malologa. Na tulaga nei, a timu malolo, te omai se isi. Le vage agi mea o kupe e fai me sue, me le ola ma le malosi. Ia. Talofa atu ia mai na fai ai, pena foi fata mai ava le mafuta mai. Ia lo kome mela o pena foi susuga Tavita le fale, ia ma Fatato'o, ia Melia Tevaga, ia ma le vaega uma lava i ki Snake Magele, Cecilia, ia ma Siniva, se vaega si o Siniva ma Cecilia le fai mo laua le tatou live. Ia, ia, taimi nei, a lea ua 5 minute le itula e 4, lea ua uma ona e tali mai le taumafataga o le afiafi, ia o le supo. A ou te le iloa ia au taimi nei, ia, po o le a se mea manaia. Masalo a ona e fia ai, na foi e fia ai, so se mea. Matua ona e fia ai so se mea, ia, ae masalo le tulaga lea i oe ona e te laulelei i le taimi nei, e le o lagona tou fia taumafa. Fua na e manao le supo i le taimi nei. Matua aoga matua fia taumafa le tagata. O fea ave i ngā supo, o le manao se mea o se fasi mamoe, se moa, se i'a. Ia po o a ni mea o taumafa foi lenei. Ia a na masalo lau susuga na sa mamafa lau lunch nei. Ia na la e foliga mai na e tele o. Pe o le tulaga foi lele o le uiga o lau faamatalaga foi lea le supo. A faapea la oe lea sa e mafatia sa e tigaina lenei aso i galuega foi na feagai ai. Nei la, ou te alofa atu la a mea alu ai na o le supo. E te taumafa na o le supo. Leai, o foi lele, ia te au ia, le ua alu nei aso gufugufu. So ou te le manaomia tele foi la se mea mamafa. Ona o lea sa ou alu e le o kafe sigafu foi lea. O i latou ia sa tigaina foi lea lenei aso aua foi ia galuega sa feagai ai, ia, ia o latou foi tapena i mea o le fale, vaega uma na e tigaina. Ai, pe sa e faigaluega, o la e sa e tigaina ai. A faapea o lena e le fai atu la au nei te i ua, e moomia leaga e moomia e le tino. Se energy foi lele ia aua le e galue pea lou fatu. E aua e a faapea e ova lou ai lea mea mamafa, e tau le mafai o le fatu ona pamu le toto. Pe le pe le tulaga lea na ou fai atu au ia a ua leai se nofo le aso atoa. Nofo le isi alu e pe o le tulaga lena nofo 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 nofo. A fai lau mafuta, fai na mafuta mai le ia le faletua foi o le usuga Hussein taimi nei. Ia ua lava se le toast. Masalo le sa nofonofo Hussein le aso atu. Na o le toast ma le kofe. Ia le po atoa se au le taeao e ua toe leai ma se energy o alu. Ia masalo le toast ma le toast. Ma le supo. O le supo la talanoa ia. O le supo lea te faatau mai i le, e le o se supo foi lea. Oi, o le supo. E te le, se supo foi lea, a o le supo foi lea te faatau mai o le, i se fale loa, e te maua mai. E faapea foi la, o le a e fai atu lou tala e supo na e usikai mai. A e fia taumafa i se mea e mamafa, tago i ai. Aua te aua aua te popole. Ioe. E toatele ia na isi ia tinā ia e le e la faigaluega matua la e faigaluega mamafa le tamā. Matua kau mamafa ia matua la e mamafa galuega o lenei aso. Tau fai lea na mamafa le taumafa. O le falefukalo, o le suai'a, po o le supo mamoe, supo moa, ia o le oka, po o a le po o a mea ai manaia. Matua la e mamafa galuega la e fai. Ae afai e alu atu le tamā o la e mamafa galuega e alu atu e aumai o le koko alaisa. Ia, ma, e tau ana e soso ese mamao atu ma le koko alaisa, leaga manatua le koko alaisa la e vevela. Ne ke ua ma koe la e vevela. Ne ke ua kago kago foi koeʻuhi so ga asu ese asu le e loga ika. Ia ae ke ua e mū loa. Koko alaisa. Ke ua mū. Manaia, manaia tulaga lea, e faamanatu foi nai tinā, ia. Oi la. Manaia faamanatu a. E leaga e le e leaga e faasao sao lau lau saunoaga. Le tulaga foi lea faapea o lau tigaina. Ae ka alu atu la ae faafesagai mai ka ika a faapea mai, le falaoa ai o kau o le a fai mai o le falaoa a fai mai ia ma le koko alaisa ngā tamaiti ngai a. Na nofonofo le mea mafaufau, o le a koe ngā fai ai e fai ai o lenei fafine. Pea koe foi, e le faapea la o le a lavea uma. A na o i latou, na o i latou o lai a, leai leaga le mea tupu. A faapea la e te alu atu faapea mai, ia, a le ka oko faapea nei i luga o le moega. Ma le la e afu foi lele a ka alu atu loa. Ia, na fai mai, fai mai, Le koko le sa tamaiti la i luga ma le falaoa. Ia. E i ma ko fonga mea oi. Ia, ia. So se ko e se ko ngā le ko ngā fafine o anga ko ngā mafaufau faapea. A sau la e laulau mai. E aua ne i laulau. O le aso ua e laulau pe. Ia manatua o le fai atu a manatua tele ua vaai foi i tama faapena. Ia o ka mai aso a la le tanu atu ai. Ua le toe tupu i tama i le vaitaimi nei, o tama i le vaitaimi nei ma tinā, malamalama. Ua lavea foi tinā latou ia, ua lavea foi tinā la faigaluega mamafa i le taimi nei. Ia a la e nofo le tama i le fale. O mea tama e fai sa na pulupulu foi ia. Leai foi ma se mea e faia. E sau foi la le tinā, la foi sa faigaluega mamafa, e sau foi la o le mea lea e tasi. O le mea la te fai atu ai, afai e fai sau taumafa pena, ia taumafai foi lea ave ia vevela. Afai e vevela, ia aua ne i latalata tele i ai le taimi e avatu ai i o i le tama po o le tinā. Taumafai e agalekuu lava e alu loa, aua a e tu ai i ina, e matua la ika, matua e le o asua mai ia oe, o la e tu ifo i luga asu le laulau foi lele, a, mai, ua ni foi ngā mea faapea. Ia la la asua, ia ae te ua le, te ua avatu sao lava le mea o le bowl foi lele. Ia, e manaia e faamanatu. E fai faamanatu foi lea pei fai fautuaga. E le o faapea foi la a mea la ka fautua ko kāua. Le e se a maua e se foi outou. Ae ka kua ngā ma oe le ia ae kuka sole ko fole sipungi e kasi. O le foi mai le vaega lea, ia sao le maea le kuka a le tamaitai le o se siliaga tugamala mai seki a le mamoe kao ma le kalo. Uhu! E manatua, kama ia, e moi ia e kao, ia ae manatua e tau ana na vela mai loa taumafa loa taimi la, leaga le malulu. E lelei ai taimi foi le sama ai, ia a malulu, e vave, tau fai vave fai taumafa latou. Leaga te ua ua foi lele o le a foi le mea. Koa, a. Na, le tatou kuka na le afiafi, afai na te mafuta mai, afai o le tinā le kuka le afiafi po o oe foi le tamā, ia, afai e te silafia le mamafa galuega a si ou tamā, a si ou toalua, ia po o le fanau foi, afai e te iloa le toatele le fanau la e faigaluega, fai faalesi kuka mo latou, faafiafia ai latou. Manatua o latou e faigaluega Hussein. Manatua e manava mai so o se mea manogi, o la e vaivai. Ae laku ma le taumafataga a oe lea sa e nofo ai. Aemaise lava le tinā lea o Atasa. Atasa se tatasi mua. O ia le kuka e le faigaluega. E faigaluega le tamā ma le fanau. O ia la e kuka lava i le i aso uma. Ou te vili atu lava i isi taimi e fai mai o lea e fai lana kuka. Ia ona o la e taumafai ia foi lele faamanaia le kuka. Ia aumai si ona tusi ona aiga aemaise si ana fanau tausami e fiafia tamaiti. Ia o le ala foi lena e leai ona malosi e faigaluega ia ma fiafia. Ae afai e omai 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 ia a o le o le o le afai o le afai o le o le sua elegi. E manatua ia koe sau koe sua elegi foi. Koe sau koe elegi. Ia sau o le a le isi mea. Ia i foi lele e lagona e latou le fiafia. Ia ma faapea ai la ia lea. E leai ma se amanaia e lenei tagata o matou galuega e fai. A o latou foi e faigaluega, e fai ma ave se meaai ma le kuka. Ave se tupe ma le kuka. Fai na e kuka se isi faatoa sau mai Samoa, e le le o se la e sau ka fao. E po o tagata foi e le tau fai latou pepa. O la e kuka latou i le taimi nei. Taumafai, afai e totogi tatou, a totogi ai se $20, o se $50 mo latou. Ia aua la e fai e latou ia le kuka, e toe fai foi ma le kagamea ma tapena le fale. Ia, e ua o le tulaga lena, leaga o lea tou te i le taimi o le o le o le kuka aua lea ua uma le ia ua le taimi lenei lea ua ua e pogisa ane ua pogisa ane ua ia ma e ta ane le le fia po o le 6 ua pogisa. Ia o le taimi ua vela le kuka o le isi aiga, leaga lea foi la pogisa. Ae manaia, manaia tele tulaga lea a faapea o gae ae tautuana ma outou a kuka. Au ke sogo kofa tele kofa sipuni e tasi. Ia, e manatua foi la le tala lena a lau susuga Hussein, e le se alii i aso o i Samoa, ae le matou next door la, sa i ai la le faiava na sa kuka i le isi aiga na. O le faiava lea, e sese lava le pese foi lele le le fai e tatou o le faiava e suavai. E o le tamaloa e kuka, kuka mea lelei toe kuka i mea ago. Ia e uma le, e omai lava taumafa la ai le aiga. E se fia e faiava. Ai o koko, o a ni mea totoe mai, ia ua lava. Ae te ua toa maua ai foi le aiga. Uso a fai fai se fasi ma se sua mamoe le aiga. Uso e tolu le ia mamoe faapea le faiava. E tuu lei, vela loa le meaai tuu le isi tolu mamoe, tuu ma aga talo e tolu, ia aga fai afufu ma le ula ma mea uma, tausami loa. E matua o le o le i ai ia ia le sao foi o lea aiga. O le i ai foi ma le tamā ma le tinā o le o le matua o le o le fafine lea nofo ma le faiava lea. Maua atu loa maua loa le aiga. Faifai lava, tau masalosalo le aiga i le le ai soo o le alii. Faiava. Ma te faalogo atu, o le o le e mai le faiava. Oi! Oi! Maua foi ua lama le aiga. Po le a le mea lea e fai, ae te ua maua atu, ui o la e galu le fau ma le mea. Galaga pingi e loa. Ia o tulaga nei e fai vai Samoa. Ia o nei ai Niu Sila, ia e le pule a oe, pule a oe i le kuka. Ae sao le fautuaga a le susuga ia Hussein. Ka fai foi le kuka foi lele e kofo foi lele. Ia, kofo le sipuni. Kofo le sipuni. O ke kofo ni mamoe se kolu. O i pasi moa se fā. O kofo se ipu. Ia, pa le asa vinga te taumafa ai, ona o mana e taumafa. A te mea, ia le ua tulai mai 15 minute se tulai fā i pō gesi le o tatou polokalame. Ia, ua leva na tau ona uma le fā. Ia, le faamatala atu lava tulaga e tau ona tatou i ai. Faafetai atu ai i le vaega uma lava le mafuta mai. Latou uma ai na mafuta mai le tatou polokalame. Ia, po o le a le pisi o outou sa i ai. E matua o le pisi o outou. Ia, na faafetai lava sa i ai le taimi na sa e maimoa mai ai, ia ma e kome mai foi, ia ma e like mai. Faafetai i tatou uma na e le vaega lea o lea ua tatou omai o mo mai ona o le pisi. Faafetai ia Betty Hu fai mai o le a lena mea e tau aso maka. O mea vevela foi e aemaise lava mo sualaisa. Ia fai mai o mea na e aso ua lele pe a o le taimi. Susuga ia Thomas, se fai atu i le susuga ia Hussein i lau ifo le si kama lea o Thomas lea mafuta mai loa e hiti lea ua mai lana faafetai gali a. Ia nga fai mai manaia manaia le malolo o lenei aso. Lenei aso Kimu a o se lava E le maua se tupe. E le maua se tupe. Ae manaia le lua tiute i le vaevae i lenei taimi. Se kia polokalame a pe o le mea se tama a. Ia malo lava Thomas malo foi le faamalolosi i lenei aso malo le malolo. A ioe ma nisi mea nei ke uma i se nei Kimu. Ia ae manaia tele pa tulaga le le popole se uso. A le migoi foi ua le mafai foi ona i ai se tupe foi o lenei vaiaso. Ae ou te popole Thomas, o tupe e maua, ai a o le soifua ma le ola. E a mea sili foi na a Kimu, ua iloa atu lava le health and safety first. Ae vaai atu lava i le sefe mo oe, malolo lelei, aua e te naunau tele i ai. Leaga ia, o le a le aoga tatou te naunau ai ae mai ia maua. Ia pēlā foi vaega o Siniva, KP, ke ofo, kofo i le apa fagu. Fefe. Ia, o luga la tulaga la lena. Ia, o taimi nei, ia, lea, manuia, ia, le tatou polokalame na. O te awari ngalo le faatasi mai le afioga Toleafoa i lana polokalame o le Drive Time Show. A lea la mafakofa aku le pese lea, ui fefe, ia Skinner Wells, po o le a le pese ua mai. Ia, le atu atu le susuga ia Hussein, Hussein, o le a se pese manaia lava. Le uma ka aku le pese ma te whakamavae atu ai, ia mo toe atu atu lea o le isi pese i luga o le tatou alaleo. Ia, ua le kaikaiaga uma le tatou live. Ia, o le a se pese foi lele ke faamamolo ai foi lele ta. Ua foi nisi na te manao ta i ai. Ia, ia pese foi e tele ua tele pese. Ia ua tele foi au pese ua e manaia pese foi e faauma ai foi e momoli ai foi alofaaga ia i aiga. Aemaise foi o uo ia ma so o se tasi lava lena mafuta mai i luga o le ta polokalame. Ia, e ta atu faapitoa le pese lena, o ke maua le pese lea, ke le pese ke maua, o le pese na ke fiafia ia au ia. Pese foi lele o le Ed Sheeran, pese palagi foi lea. La foi le pese nga O le pese lena o le a foi le igoa o le perfect. Perfect. Oh, perfect. Pese au ke fiafia ia au ia sole langa e. Ia, ia la ta. Ia na le pese foi na la ia matou pei ona fai atu po o le a se pese e te manao ai, ia na ua aumai lou fanoga. Ia leai se mea tuua. E manaia la le ma ia manaia. Le la ka aku le perfect. Ia a e ta faamavae ai foi. A o le pese na le la ta atu mo le vaega uma ia le mafuta mai. A se vaega uma lea i ai Siniva Taifalesua Thomas a pena foi ma Ataia Peti Nuu e fai mai e faatoa sau a lea ua faatofa mai. Ona o le tulaga la i ai, ua fai sina leva na amata atu ta polokalame. Ia, a o le taimi nei, o le a kao, ia, o le a se upu le tautamalii foi, ia faamagalo mai au ona nei, tatou manatua taeao le isi aso, le a foi le igoa o le ta polokalame? O le late. Late, late afternoon. Late afternoon show. Ia, ae aua ne i galo le afioga Toleafoa mai le 6 se paile itula 10, ia po o le 5 foi i le 9, ia ma toe manatua le aso a taeao le afioga ia Asiata. Pio Vailiko i le 8 se paile itula 12. Ko mafaakasi mai foi la ia lea, masalo la tau. Ae manuia tele nei aso, ako aku e faamavae atu pese e Sharon. Perfect. Mo le talofa mo tau uma lava. Ui fai fai, le mea sau, le sau. Talofa e, mea mai. Ah, mo mea filifili le pese. O le ipu o lagona, o lagona foi e tuli oso pene momoli o alofaga. I le faapea foi lele a mea ua ave se alofaga se taimi. Ua e faalogologo le pese e te wha te fioringa ai o ia. I found a love for me. Darling, just dive right in. Faamavae foi lele. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never. for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve it. You look perfect tonight. Le gogosina lele mai se fai oe ma ave feau. Momoli lau alofa pe tauale ai lau faatatau. Ua ave mai tala lou lalelei le filiotaga. To mai a lau pule ave ai oe ma. Tasi le mauga i ono. Lau faaaloalo e le mafai na galo i le loto. Ua tofu i liu ae ua tau nei i Fuiono. Le gogosina lele mai se i fai oe ma ave feau. Momoli lou alofa pe tagane ai lau faatatau. Ua ave mai tala lou lalelei le fili o taga. To mai a lau pule ave ai oe ma tausala. Le masina ua asoa ua sulugia ai i o mai fanua. O ai na manatu o le asii i le mauga le fale o aso mua. Lau faaaloalo e le mafai na galo i le loto. Ua tofu i liu ae ua tau nei i Fuiono. Taliga i fialogo e pei o le mauga a matatia. Tufalau nei le lafo lau manao ua folasia. Le ala o le tale i le tausala ua faalia. Sou fanoga o te teuina ma le fiafia. Ua ele tifo i le nonu e uso tamali ma fale upolu. Lau o le fiso, lau o le tolo, wala e tasi le mauga i ono. Lau faaaloalo e le mafai na galo i le loto. Ua tofu i liu ae ua tau nei i Fuiono. Tamali ma fale upo. tasi le mauga i ono. Lau faaaloalo e le mafai na galo i le loto. Ua tofu i liu ai ua tau.